גוט מארגן, מיטוואך פרשת בהר בחוקותי, אונז גיימער יעצט לערנען די מיטוואך פרשת בהר, אבער קודם זאל מען וויסן, ס'איז מיר יעצט ארויסגעקומען פון אזא לעכטיגע לג בעומר, מענטשן האבן מיך געשריבן אז ס'איז די ערשטע מאל אין זייער לעבן זיי האבן געלערנט זוהר אין לג בעומר, זיי האבן געפילט אזוי connected צו ר' שמעון, אנדערע האבן מיך געזאגט וויבאלד זיי האבן געלערנט יעדן טאג חק האבן זיי געשפירט connected צו ר' שמעון, זיי האבן געוואוסט אז אנדערע, זיי האבן געוויינט בשעת די טאנצן ביי די וויאזוי הייסט עס נאר ביי די הדלקה, זיי האבן געפילט א נייע connection, זיי זענען שוין געווען צען מאל אין מירון, זיי האבן קיינמאל נישט געהאט די connection וואס זיי האבן געפילט דאס יאר, ווייל זיי האבן געלערנט יעדן טאג א חלק פון זוהר הקדוש. און ס'איז נישט נארמאל צו צו זען וויפיל טויזנטער אידן, ואנכי included, וואס זענען וואס זענען געווארן connected צו זוהר הקדוש, מ'האט אייביג געמיינט זוהר איז עפעס אזא מין, אה, דאס איז נאר פאר די שפעט אינמיטן די נאכט, אינמיטן עפעס א לעכט איבערגעבויגן אויפן floor, זוהר, זאגט ער לערנט זוהר, ער זוהר, שטייט אלע ספרים שטייט די גרויסקייט פון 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 אפילו זאגן זוהר, let alone לערנען און פארשטייט especially די חק, די חק איז אויסגעשטעלט מיט א מורא'דיגע חכמה, אזוי ווי די גמרות האבן אלע געשמאקע אגדת'ע גמרות, איז די די נישט אז חלילה אלע אנדערע גמרות זענען נישט געשמאק, ס'איז נאר מער א עיון, מ'דארף מער פארשטיין, די זוהר הקדוש דא וואס די חק לייגט ארויס דא איז אויכעט מער די וואס זענען ממש שווה לכל, יעדער קען פארשטיין, יעדער קען עס הנאה האבן, יעדער קען connect ן צו דעם. מענטשן האבן מיך שוין פארציילט וויפיל מאל זיי האבן זיך צוריקגעהאלטן פון עבירות פשוט ווייל מ'האט געלערנט יענעם טאג אין זוהר עפעס, אדער זיי זענען געווארן א שטערקערע דאווענען, א שטערקערע בענטשן. איינער האט מיך געבעטן איך זאל מאכן נאר א עקסטערע series פונעם בענטשן אליינס, פון ברכות וואס די זוהר ברענגט דעמאלטס. מענטשן וואס זיי זאגן זיי הערן, זיי האבן איין שיעור אין זוהר וואס זיי האלטן איין צוריקצוגיין און הערן עס אויס נאכאמאל נאכאמאל, ווייל דאס ברענגט זיי אריין א מורא'דיגע מורא'דיגע שטארקע חשק אין אידישקייט, און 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 זיי פילן אזוי proud ווי אונז זעמער, אונז האמער א זכות, אונז זעמער connected צו עפעס העכערס, אזוי ווי מיר זעהן די היינטיגע זוהר אויכעט. היינט איז אויך די יארצייט פון די הייליגער מנחם מענדל מרימינובער. ס'איז געווען א בחור'ל וואס האט געהייסן מענדל טארם, און ער איז אויפגעוואקסן און געגאנגען מיט א קורצע רעקל, מיט א cap, אזא קליינע קעשקעטל, ביז די אכצן יאר האט ער נישט געוואוסט וועגן חסידות צו זאגן. ער האט געוואוינט דארט אין עפעס א מער אזא, געווען א גרויסע א צדיק פון א בחור, געווען א אייניקל פון די בעל הטורים, אלעס beautiful זאכן, אבער ער איז געווארן נתקרב צו די הייליגע מגיד, און ער איז אנגעקומען דארטן, now שטעל דיך פאר ער קומט זיך אריין עפעס א בחור'ל מיט א קורצע רעקל עפעס, חס ושלום אויב וואלט מען אים דערווייטערט און געזאגט, דו גיי אוועק פון דא, דו גיי אין די back, דו דריי דיך נישט דא יעצט, פונקט פארקערט, מען האט געזאגט אזא אור, איך האב שוין געווארט אויף דעם אור אזא לאנגע צייט, און דער ר' מנחם מענדל מרימינוב האט טאקע געלערנט אונטער רבי שמעלקע, און נאכדעם אונטער רבי אלימלך, און ער איז געווארן די רעבעס פון אסאך רעבעס, פון הייליגן ראפשיצער, פונעם הייליגן, נו, גיב מיך אלע נעמען. כמעט אלע, זענען געווען תלמידים פונעם הייליגן ר' מענדל מרימינוב. ר' מענדל מרימינוב האט מען שוין געזאגט אפילו אז ער האט מגלה געווען דאס דאס אז מ'זאגט פרשת המן יעדן טאג, נישט נאר ג' בשלח, ג' בשלח איז א עקסטערע כח, און ס'טאקע איז דא א סגולה אז מ'צינדט א לעכט פאר ר' מנחם מענדל בן יוסף, יעדער איינער ווער ס'קען, נישט ווער ס' drive ט אדער ווער ס'איז אין א dangerous פלאץ, אויב איינער איז אין די kitchen יעצט און האט א לעכט און ער וויל אנצינדן יעצט א לעכט ר' מנחם מענדל בן רבי יוסף, איך וועל אויך אנצינדן א לעכט, האבן מיר א לעכט דא, ביי פייער ברענגט מען פייער. פייער, יהי אש. לעילוי נשמת ר' מנחם מענדל בן ר' יוסף. אלע אידן די שומעי חק זאלן האבן פרנסה ברווח, שמחה, געזונט, נחת פון אלע קינדערלעך, און א חשק און אזא מין pride צו זיין א איד. Okay. So, איז unbelievable אז אונז האמער אזא מין, אונז לעבן אין אן אנדערע מין לעבן, די מער אונז לעבן מיר כאפט מען אונז אז די גאנצע צייט איז דא billions of מענטשן וואס לעבן יעצט, און ס'איז אזוי מין ליידיג לגבי וואס, אונז זעמיר connected צו עפעס א צדיק וואס האט געלעבט אפאר הונדערט יאר צוריק, מ'צינדט א לעכט דא, מ'לערנט זיין תורה וואס ער האט אראפגעשריבן, ס'איז עפעס אנדערש, ס'האט עפעס א מין א depth, א טיפקייט, אונז לערנען יעצט, מ'גייט לערנען חק, אכט לימודים וואס גייט צוריק פון 3000 יאר צוריק ביז וואס איז די לעצטע לימוד וואס מען לערנט? מוסר? וואס איז 500 יאר צוריק? 400 יאר צוריק? מען רעדט פון we are connected to the past and to the future. אונז זעמער די bridge פון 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 תורה ביז משיח. אונזער דור, אז אונז וואלט מען געווען silent, וואלט מען אונז וואלט מען אונז וואלט די תורה פארגעסן געווארן. ווען די גאנצע וועלט איז silent, מען הערט אויף, מען פארברענט אלע די ספרים, out, גייטס עסטס McDonald's. ס'האט זיך אלעס געענדיגט. האט דער הייליגער רבי שמעון געזאגט כי לא תשכח מפי זרעו, ער האט צוגעזאגט לא תשכח מפי זרעו, כי לא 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 תשכח תורת ישראל. so ער האט אונז אויסגעלערנט אז ס'וועט נישט ווערן פארגעסן די תורה, נישט נאר די תורה שבכתב, נאר ער האט נאך אריינגעלייגט נאך אויכעט די פנימיות התורה, אזוי ווי א מענטש האט א גוף, און די גוף דארף טון exercise, די גוף דארף זיך וואשן און עסן געזונט, א עפל a day, אזוי ווי ארי עסט א עפל יעצט אינמיטן די שיעור, ברוך השם, אבער איך לאז עסן עפל אינמיטן שיעור, א עפל a day keeps the doctor away, ענדערש a day, זאל נישט זאגן כ'האב א doctor's appointment מארגן, וועסטו נישט קענען זיין דא, אבער די עסט די עפל ביסטו האלט דיך צוריק דא, סאו ס'איז א מורא'דיגע זאך, דארפסט נישט אראפלייגן יעצט. אה, לחיים. so על כל פנים, דאס אז א מענטש דארף האבן, די גוף דארף האבן nourishments, ס'דארף עסן, ס'דארף טרינקען, ס'דארף שלאפן, ס'דארף טון זאכן כדי ס'זאל קענען מקיים, ס'זאל אנגיין. די נשמה דארף עס אויך האבן. דאס איז די פנימיות פון די גוף הייסט די נשמה. אזוי אויך די תורה הקדושה איז דא די גופי התורה, די מצוות, די הלכות, ס'איז אלעס די גוף, מ'נעמט א לולב, א אתרוג, שאקלט דא, נאכדעם דא די פנימיות פון דעם, און דאס קומט חסידות און קבלה און ס' reveal ט דיך עס און זאגט, ווייסט וואס ס'געשענט יעצט? יעצט געשענט דאס און דאס און דאס און דאס, מ'פארציילט דיך די inside ingredients, אזוי ווי מענטשן א nutritionist קען דיך קומען זאגן, ווען דו עסט א עפל איז דא אין דעם אזא און אזא מין ווייטאמין, ווען דו עסט א orange האט אין דעם א vitamin C, און דאס וואס געשענט איז ס'נעמט די blood cells און ס'מאכט עס אזוי און ס'איז מורא'דיגע זאכן וואס געשען אין דיין גוף יעצט בשעת מעשה וואס דו ווייסט אפילו נישט, דער דאקטער זאגט נאר עס עס, עס עס, און דאס וועט שוין אלעס געשען. זאגט רבי שמעון טו דאס, טו דאס, טו דאס, און ס'וועט אלעס געשען. נאר אביסל אביסל זענען מגלה דארטן און דארטן. און אזוי ווי איז צווישן אונז ווייסן נאר nutritionists די אלע זאכן וואס געשען, און אפילו זיי ווייסן נאר א טיפה מן הים, ווייל מ'האט זיי נאכנישט מגלה געווען אלעס, און דאס איז בגשמיות, איז ברוחניות איז דא אזויפיל טיפערע טיפערקייט וואס מ'האט נאר מגלה געווען פאר אונז א טראפקעלע אז אונז זאל מען קענען האבן א השגה אז ס'איז דא עפעס וואס געשענט. so, אונז האבן א זכות צו דעם. איז די היינטיגע שיעור גע sponsor ט געווארן, ס'איז א חידוש, by the way, איך וויל apologize ן, די טעלעפאן וואס איז געווען צום חק שיעור איז געווען, פשוט איז געווען א פראבלעם מיט דעם פאר די לעצטע פאר טעג, און מענטשן האבן געזאגט מען ענטפערט נישט, מען דאס, מען וויל sponsor ן, I'm sorry, imagine, מענטשן לויפן מיך נאך יעצט אויפן private טעלעפאן, מען וויל sponsor ן, וואס גייט פאר? איך בעט איבער, און טאקע איז דא היינט א sponsor וואס האט שוין געוואלט sponsor ן ו' אייר, און ער איז א ער איז א שותפות, ער מיט א שותף זענען האבן געזען גרויסע ישועות אין ביי א צדיק אין guess וועלכע שטאט? נישט אין hint, נישט אין Europe, נישט אין ארץ ישראל, און אפילו נישט אין אין אפריקע אין מאראקא, אין אמעריקע, אין די שטאט דיטרויט, אין דיטרויט ליגט א צדיק וואס ווער? מ'פארט מען? אוודאי פארט מען. די בחורים, מ'פארט שוין אוודאי גייט מען פארן, מ'גייט שוין מאכן tickets. מ'קען פארן ביי די קאר, איך בין אמאל געפארן מיט מיין ברודער זכרונו לברכה מיט סאלי פארד gang, איך בין געפארן צו מיין cousin רבי חיים ירושלים האט חתונה געמאכט אין דיטרויט, אונז זעמיר אהין געפארן, אונז זעמיר טאקע געגאנגען דעמאלטס צו דעם צדיק. דער צדיק האט געהייסן, מ'רופט אים דער דיטרויטער. אין סטאלין איז געווען אסאך רעבעס, און האט מען געגעבן די נאמען פון יעדן רעבן לויט ווי ער ליגט. זיין טאטע האט געהייסן דער פראנקפורטער, כאטשיג ער האט נישט געוואוינט אין פראנקפורט, ער האט נאר די לעצטע יאר צוויי איז ער געפארן אויף פראנקפורט פאר ערהוילונגס, און ער איז נעבעך אוועק דארטן, ער ליגט אין פראנקפורט, רופן אים דער פראנקפורטער. סטאלינער רבי, ער האט געהייסן רבי יעקב חיים, ער איז געקומען אויף אמעריקע אין nineteen twenty, דאס איז תר"פ. איז ער נאך פאר כ"א כסלו, און ער איז אנגעקומען דא און ער האט ער האט ממש מיט זיין מסירות נפש, דעמאלטס איז נאכנישט געווען אזוי, ס'איז נישט געווען, ס'איז נאכנישט געווען די רבי זכרונו לברכה, ס'איז נאכנישט געווען גרינג צו מאכן אידישקייט דעמאלטס, ס'איז געווען ממש ביטער שווער, ער איז געגאנגען פון שטוב צו שטוב און געבעטן אידן, דיין יונגעלע ווי לערנט ער אין public school? קום איך האב א ישיבה פאר אים, קום איך האב א חדר פאר אים, קום אויף איין טאג אפילו, לאמיר לערנען מיט אים, לאמיר לערנען מיט אים. און אזוי איז דא פול מיט משפחות וואס זענען היינט אידיש און פרום נאר וועגן דעם, און ער ליגט אין דעטרויט, און מ'האט געזען ביי אים נאך בחייו גרויסע זאכן, און אפילו יעצט, נישט אפילו יעצט, יעצט נאך מער, במסותם יותר מבחייהם, מענטשן זעען unbelievable אפענע מופתים ישועות וואס מ'זעט דארטן, דער איד האט מיך פארציילט אז ער איז נישט קיין סטאלינער, גראדע בכלל נישט קיין סטאלינער, נישט פון די גזע, נישט פון די שטאט, נישט פון די לאנד, ער איז איינמאל געווען אין דעטרויט אויף ביזנעס, איינער האט אים געזאגט גיי אהין, ער האט געהאט עפעס א מורא'דיגע situation, דעמאלטס איז ער אהין געגאנגען און געזען אפענע זאכן וואס איז געשען, זייט דעמאלטס פארט ער אהין אפט ווען ער האט עפעס א עת צרה און דארף דארף זיך מעורר זיין און דארף זיך אויסבעטן ביים אייבערשטן, פילט ער דארטן האט ער א מורא'דיגע התעוררות, און עס איז א מורא'דיגע זכי' צו גיין אהין דארטן, עס איז אזוי פארשטופט א שטיקל. דיטרויט, כ'מיין אין מישיגן, so ער פארט אהין דארטן, רבי יעקב חיים בן רבי ישראל איז ער האט געוואלט sponsor ן לעילוי נשמת ביי די יארצייט ו' אייר, אבער עס איז נישט ער האט נישט געהאט קיין communication געהעריג, so ער האט א קאמפאני וואס הייסט רעמאו טעק, רעמאו טעק, איך האב ליב, איך פרעג אייביג וואס איז דיין קאמפאני אויכעט, פארוואס נישט? ווייל איך וויל אז מענטשן זאלן תומך זיין די תומכים פון פון שיעור. א מענטש וואס איז תומך אז 10,000 אידן א טאג זאלן קענען לערנען תורה, נביאים, כתובים, משנה, הלכה, גמרא, זוהר, מוסר, די אלע זאכן, איז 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 ראוי פאר אים אז מ'זאל אויכעט sponsor ן און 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 אז איינער קען שטיצן די מוסדות פון אים, פארוואס נישט? ער איז א IT קאמפאני, איך ווייס נישט ווער וויפיל מענטשן נוצן IT companies, אבער דער וואס נוצט א IT קאמפאני הייסט רעמאוטעק dot com, קען מען דארטן אויסטשעקן און זען, מ'קען מ'קען תומך זיין א תומך תורה. און ממנו ילמדו וכן יעשו, מענטשן וואס ווילן תומך זיין די תורה, איך נעם עס אן זייער זייער גערן, און אם ירצה השם וועט מודיע זיין פארן עולם, אזוי זאל זיין, וויאזוי זאגט מען, לוה אני ו, וויאזוי? איך וועל דיך געבן, דו וועסט מיך געבן, שמור אני ואשמור לא, אלע די עבודות. על כל פנים, יא, מענטשן זאגן מיך איך קויף נאך עד היום דעם העמד, וויאזוי הייסט עס, אילמיאו, איינער זאגט מיך ער גייט צו מלבוש, רעגן דעם חק שיעור, א צווייטער זאגט מיר ער האט געטרינקען די פסח Cadillac וויין, ער איז נישט קיין וויין טרינקער, ער האט געוואלט sponsor ן דעם דעם גאלד גאלד דאס, איינער זאגט מיך געטרינקען דעם מאסט, און איינער זאגט מיך איך הער עס צוריק מענטשן, איך האב שוין פארגעסן, עס גייט שוין איבער וואכן לאנג, ער זאגט מיר ווייסט אז איך זייט דעמאלטס האב איך אנגעהויבן, זייט וואס? ער האט גע sponsor ט, אה יא זייער שטארק, so אדרבה, איך מיין אפילו טאקע איין מאל, ווייסט מען מאכט אפשר יעצט טאקע מען גייט מאכן חזק, פרשת חזק, אפשר פרייטאג זאל מען אויסרעכענען אלע וואס האבן גע sponsor ט פון ויקרא ביז בחוקותי, אלע companies, זאל מען טאקע שטיצן, ס'זאל זיין פארוואס נישט. ס'איז א מורא'דיגע זאך אז מ'קען העלפן איינעם דעם צווייטן. anyways, היינט איז א קורצע שיעור, ס'איז זעט אויס אז די חק האט געוואוסט אז ס'איז א טאג נאך לג בעומר און די עולם איז אויסגעמוטשעט פון אלע הדלקות און אלע דאס, די שוין, עמער גיין אריינקריכן אינעם דאס. וואס נאך האב איך געוואלט זאגן? יא, ס'איז נאך דא אסאך. by the way, כ'האב געמאכט, כ'רייד נישט אלע די צען מינוט רעדן נאר די ערשטע צען מינוט. איך גיי עס ארומספרינקלען דורכן טאג. ווייל די לעצטע מענטשן האבן מיך געזאגט אז כ'האב עס איינמאל געזאגט און ער האט עס אויסגעהערט, ער האט אזאנס הנאה געהאט, פאר צוויי reasons, איינס ווייל טאקע די גוט די בעסטע שטיקלעך איז געווען טאקע זאגט ער מיר ביי נביא ביי משנה משניות, ער האט אזוי הנאה געהאט, ממש one liners וואס ער לעבט מיט דעם, און און מוסר, מענטשן זאגן מיר דער מוסר, אמת? ווער האט דיך געזאגט? איינער זאגט מוסר איז די איז זיין high point, ער וויל עס הערן, ער האט נאך זיין לעבן נישט געוואלט הערן מוסר, פלוצלינג זאגט ער ווען קומט שוין אן מוסר, ער וויל הערן מוסר. so, אין זוהר הקדוש יעצט, אסאך מענטשן האבן מיך געזאגט, זיי האבן מיך אונטערגענומען יעצט, ביי ר' שמעון ביי ביי דאס, אז לכבוד דעם זיי ווילן זיין א חלק און זיי גייען אויסלערנען יעדן טאג, אזוי איז מען מקושר, מען לערנט יעדן טאג שטיקל זוהר. שוין, so גיי איך יעצט אנהייבן און מען גייט אינמיטן, איך זאג ענק שוין מען גייט אריינלייגן נאך אפאר זאכן אינמיטן, פאר ווער ס'איז אין די mood זאל זיך מיטכאפן, און ס'איז נישט געפערליך, לייג עס אויף one point five אדער מער, און וואס איז יעדער נישט קיין חילוק, אז דו פארשטייסט פארשטייסטו. לחיים לחיים, איך אנטשולדיג זיך פאר מיין שטימע, ס'איז נאך אלץ ערהוילונג, איך האב געהאט ניסים ניסים, איך בין געווען ממש ממש שטערבליך קראנק, ס'איז שרעקליך, איך האב געמיינט די יארצייט איז זיין ל' לג בעומר, איך האב שוין געוואלט צינדן א לעכט לכתחילה, but ברוך השם די אייבערשטער האט מיך אויסגעהיילט, און איך וויל דאנקען דעם אייבערשטן פאר דעם, שכוח, געהאט די זכי' איך האב געקענט משמח זיין ביי מושי בעק, מיט ניסים, איך האב ביי די חופה האב איך נאכנישט געקענט רעדן קיין ווארט, ביי די מצוה טאנץ האב איך געקענט שוין רעדן צוויי דריי ווערטער, און ביי די אויסרופן חתן כלה איז געגאנגען כשופר חזק, ס'איז ממש געגאנגען all the way. און שכוח פאר צאלי גאלד האט מיך געברענגט שנעל אזעלכע מעדיצינען מיט טראפן, א גאנצע pharmacy. יא, יוסי פריד האט מיך געהאלפן דארטן, בקיצור כ'האב געהאט די גאנצע די גאנצע staff. ברוך השם. okay. לאמיר אריינגיין תורה בהר כ ה פסוק ט ז. אונז האבן גערעדט דא נעכטן אז מען זאל ווען מען פארקויפט דעם פעלד איז אזוי, אבער טאמער איינער זאגט איך פארקויף דעם דעם איך פארקויף די בילדינג, וואס אין די בילדינג איז דא פול מיט offices, און מען קען מאכן אזוי און אזוי און אזויפיל געלט. יעצט וואס איז די ערשטע question וואס יענער פרעגט? ווען לויפט אפ די lease פון די אלע מענטשן? פארוואס? ווייל אויב די lease איז נאך דא 20 יאר, ווייס איך פאר די נעקסטע 20 יאר איז דאס דאס די פרייז און דאס איז גייט זיין. אויב זאגט ער מיך אז ניין ס'לויפט שוין אפ נעקסטע וואך, איז ווענדט זיך. אויב די rent איז זייער ביליג דעמאלטס איז עס א טובה. ווייל איך זאג, אה זייער גוט, כ'גיי יעצט קענען נעמען נייע קלייענטן, נייע tenants און מ'וועט קענען sponsor ן און מ'וועט קענען rent ן פאר מער. אויב איז עס גוטע פרייזן, וויל עס זיין א לאנגע lease, ווייל אזוי בין איך secure אז דאס איז פאררענטעד און איך האב א income א גאנצע צייט. so וואס ס'מיינט צו זאגן אז סתם פארקויפן איז נישט דאס פעלד אליינס, מען דארף זען וויפיל יאר האט עס נאך, אזוי ווי די שדות און פעלדער וואס מען האט פארקויפט אין ארץ ישראל האט געהאט אן expiration. יעדע יובל איז עס, יעדע שמיטה איז עס געווארן, וויאזוי הייסט עס נאר, יעדע יובל, און במילא האט ער, זאגט די תורה, אז מען זאל נישט אראפ אויסנארן איינעם דעם צווייטן, אזוי האט מען שוין גערעדט מיט געלט, און דא גייט מען זען אז מען זאל נישט, מען זאל נישט, מען זאל נישט מצער זיין איינעם דעם אנדערן אויך נישט. מען גייט זען אזוי, לפי רוב השנים תרבה מקנתו. לויט וויפיל צאל, וויפיל יארן ביז יובל, אזויפיל זאלסטו פארמערן די פרייז פון זיין קויפונג, לפי מעט השנים, און לויט וויפיל ווייניגער ביז יובל, תמעיט מקנתו, ס'זאל זיין א ביליגערע פרייז. כי מספר תבואות, ווייל די צאל וויפיל תבואות וועלן וואקסן, הוא מוכר לך, דאס פארקויפט פאר דיר. so אויב ס'גייט נאך זיין 10 יאר פון תבואות, אדער נאך 40 יאר, דעמאלטס איז אזויפיל ווערט. אויב ס'איז נאך דא, נעקסטעס יאר גייט זיין יובל, קענסטו נאר פארקויפן וויפיל ס'איז ווערט איין יאר. לפום סגי שניו תסגר זבינוי, און לפום זעירי שניו תזעיר זבינוי, הרי מנין עללתו היא מזמר לך. זאגט די פסוק ווייטער, זאגט די פסוק ווייטער, ולא תונו איש את עמיתו, זאלסט נישט מצער זיין, טשעפע נישט, טשעפע נישט. א מענטש זאל נישט טשעפענען זיין פריינד. איי עס איז זאגן, אה, ער כאפט נישט אז איך טשעפעט אים. איך האב געמאכט א joke, ער כאפט נישט, דער עולם ארום לאכט, ער כאפט נישט. עס איז ויראת מאלקיך, עס מורא פונעם אייבערשטן. כי אני ה' אלקיכם, איך ווייס דאך יא וואס גייט פאר. דער אייבערשטער קענסטו נישט אויסנארן. איז במילא, קוק אריין וואס רשי זאגט. שלא יקנה איז חברו בלי יש any עצה שאינו הוגן, געב נישט קיין wrong עצות לויט ווי ס'גוט קומט אויס גוט פאר דיך און און אונטערשיקן מענטשן און זאגן נאר וואס דען ואם תאמר אויב וועסטו זאגן מי יודע ווער ווייסט אם נתכוונתי לרעה אז איך האב עס געמיינט שלעכט איך האב עכט געמיינט לזיין טובה אהא אהא לכך נאמר ויראת מאלקיך, ס'איז דא איינער וואס ווייסט יא אלעס וואס דו האסט געמיינט, ער ווייסט דיינע intentions, היודע מחשבות הוא יודע כל דבר המסור ללב, ער ווייסט אלעס וואס איז איבערגעגעבן אין הארץ, שאין מכיר אלא משמחשבה בלבו, וועגן דעם שטייט ויראת מאלקיך. ולא תונו גבריא את חבריה, ותדחל בדחילו ורחימו, מיט שרעק, מיט א יראה, מאלקיך האסט מורא פונעם אייבערשטן הרי אנא השם אלקיך, איך בין דער אייבערשטער ענקער גאט. זאגט דער פסוק ווייטער ועשיתם את חוקותי זאלסט טון מיינע חוקים, מיינע מיינע חוקים ואת משפטי און מיינע מיינע דינים, תשמרו זאלסטו היטן, חוקים און משפטים ווייסט מען די חילוק, חוקים איז זאכן וואס האבן נישט וואס אונז פארשטייען מיר נישט די טעם, אדער די ווי למשל די מצוה פון שמיטה און פון יובל, ואת משפטי און מיינע דינים, למשל אזא איסור ווי אל תונו, תשמרו זאלסטו אפהיטן ועשיתם, און זאלסט עס טון, ועשיתם אותם זאלסט עס טון, ושבתם אל הארץ לבטח, און זאלסט וואוינען אויף דעם לאנד, פאר זיכערקייט, זאלסט נישט ווערן פארטריבן, וועגן נישט האלטן שמיטה וועט עס ווערן פארטריבן, אז עטס יא האלטן שמיטה וועט עס נישט ווערן פארטריבן. יעצט קוקט אן אינטערעסאנטע באמערקונג וואס איך ווייז יעצט, און מען גייט עס פארענטפערן באלד אין זוהר. שטייט דא ועשיתם את חוקותי ואת משפטי תשמרו. שטייט קלאר זאלסט טוען די זאכן, און נאכדעם שטייט ועשיתם אותם, ער זאל זיי טוען. פארוואס זאגסטו נאכאמאל? פארדעם וועט ער צואווארטן ביים זוהר וועט עטס הערן דעם תירוץ. וסבדן יתקיימן וית דינן תטרון, וסבדן יתהון ותסבון על ארעא לרוחצן. זאגט דער פסוק ווייטער, ונתנה הארץ פריה, און די ערד וועט געבן אירע פירות, ואכלתם לשובע, וועט עסן צו די זעט. דאס הייסט אפילו עטס עסן אביסל, וועט עס שוין געבענטשט ווערן, און עטס וועט זאט ווערן, עטס וועט נישט דארפן over eat ן און אנפרעסן, און עטס וועט בלייבן fit, עטס וועט בלייבן fit, עטס וועט זיין געזונט, עטס זיין געזונט, עטס קענען לעבן לאנג, עטס קענען לעבן לאנג, עטס קענען דינען בורא, אלעס איז א chain reaction. אז טאמער איינער וואס ווערט נישט זאט, מוז ער עסן און עסן און עסן און עסן, ווערט ער קיין עין הרע, אויף א level וואס ווען איינער איז מער האט איז מער שווערער צו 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 זיך האלטן טאמער ס'ווערט any complication מיט געזונטהייט, איז ווען א מענטש פארלירט וואג זעט מען אסאך מאל אפילו ער געווען אויף certain pills פון cholesterol און פון דעם, פלוצלינג קען ער get rid of אלעס, אבער וואס אז מ'קען ווערן זאט מיט אביסל עסן איז א מורא'דיגע ברכה. וישבתם לבטח עליה, ותתן ארעה עיבה. עיבה מיינט אירע פירות, זאלסט אויך קוקן די עיבה איז פירות, ווייל שפעטער אין זוהר וועט מען אויך זעהן נאכאמאל, וועט מען וויסן אז עיבה איז די פירות. ותאכל למשבע, און עסן צו די זעט, ותעזבון לרחצה, און ס'זאל זיין, האסט שוין אמאל געהערט אז ס'זאל זיין לרחצה? ס'זאל זיין לרחצה, עכט מיינט לרחצה אז מ'זאל קענען זיך וואשן דערמיט, אבער דא קענסטו זעהן אז מ'זאל קענען זיצן מיט א זיכערקייט אלא אויף איר. וכי תאמרו, און אויב וועט עטס פרעגן די famous קשיא, כ'פארשטיי נישט, איין יאר קען מען נישט מאכן קיין ביזנעס, אונז קען מען נישט נוצן גארנישט, קען מען גארנישט טון, מה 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 נאכל בשנה השביעית, וואס גייען מיר אונז עסן אינעם זיבעטן יאר? הן לא נזרע ולא נאסף את תבואתנו. זאגט זיך מען קען נישט איינזייען, מען קען נישט אריינברענגען אין שטוב אין די תבואה, וואס גייען מיר אונז עסן? והרי תאמרו מה נאכל בשעת השביעית, הא לא נזרע ולא נכנוש את עללתנו. זאגט די פסוק כ"א, וציוויתי את ברכתי, איך וועל באפעלן מיין בענטשונג בכם פאר ענק בשנה השישית, אין די זעקסטע יאר, ועשית און זאלט מאכן את התבואה, די תבואה זיין לשלש שנים, פאר דריי יאר, דאס מיינט די זעקסטע, די זיבעטע און די אכטע. ווייל ביז ס'נעמט ווילאנג מען שניידט ביי די אכטע יאר די תבואה גייט עס האבן די ערשטע די זעקסטע יאר גייט אריינקומען אזוי ווי דאס אזוי ווי ביי די מן איז אויך געווען דער זוהר וועט רעדן וועגן דעם אזוי ווי ביי די זמן ביי די מן איז אויך געווען אז פרייטאג האט מען באקומען דאפלט אויף שבת אויך אז טאמער איינער זאגט אים פארדעם אז די זיבענטע טאג האסטו גארנישט באקומען וועט ער פרעגן אוי וואס גייט מען צו עסן שבת זארג דיך נישט פרייטאג גייסטו באקומען דאפלט. אזוי אויך די אייבערשטער provide יעדן איינעם וואס ער דארף האבן, און מען זאל זיך נישט זארגן אפילו ס'קוקט אויס אינדרויסן אז אוי וויי, אונז גיימער נישט האבן, די זעלבע זאך ווען איינער געבט צדקה, ער נעמט אוועק פון זיין געלט און ער געבט פאר יענעם, אבער וואס גיי איך האבן? זארג דיך נישט, וצותי את ברכתי, די אייבערשטער גייט דיך געבן א ברכה אין דעם, דו וועסט געבן פאר יענעם, וועסטו באקומען נאך מער. ואפקד ית ברכתי לכון, בשעת שסיסייסו, love די ווארט, שסיסייסו, וסעבד ית אללתו, לתלת שנין, פאר דריי יאר. זאגט דער הייליגער נביא ווייטער, דער נביא דא איז ירמי' הנביא, ער זאגט אז דער אייבערשטער, ער וואונדערט זיך דער אייבערשטער האט אים געהייסן ער זאל אפקויפן די פעלד אין ירושלים, אבער עס שטייט שוין, די קריגסלייט שטייען שוין ביי די טויערן איינצונעמען, וואס קויף איך יעצט? פאר וועם? ווער גייט ותוציא את עמך את ישראל מארץ מצרים, זאגט ער, רבונו של עולם, דו האסט דאך ארויסגענומען די אידישע קינדער פון לאנד מצרים, באותות ובמופתים, מיט צייכענעס און וואונדער, וביד חזקה מיט א שטארקן האנט, ובזרוע נטויה, און מיט א אויסגעשטרעקטן ארעם, ובמורא גדול, און מיט א גרויסן פארכט. והפקת ית עמך, ויפק ית עמך, ויפק ית עמך, מגוי גלותא. יעצט ווייסטו שוין וואס הייסט ויפק ית עמך. נעם ארויס דיין פאלק מגוי גלותא פון גלות, והפקת ית עמך, דו האסט ארויסגענומען דיין, האסט ארויסגעצויגן דיין פאלק ית ישראל, די אידישע קינדער מארעא דמצרים פון לאנד מצרים, באותין ובמופתים מיט אותות ומופתים, וביד תקיפה מיט א שטארקן האנט, ובאדרע מרוממה מיט א אויסגעשטרעקטן ארעם, ובחזוונא רבה מיט א גרויסן מורא, ותתן להם את הארץ הזאת, און דו האסט געגעבן פאר זיי דעם דאזיגן לאנד אשר נשבעת לאבותם, וואס דו האסט געשוואוירן פאר זייערע עלטערן לתת להם צו געבן פאר זיי, וועלכע לאנד? ארץ זבת חלב ודבש, די לאנד וואס רינט מילך און האניג, ויהבת להון ית ארעא הדא דקיימת לאבהתהון למיתנא להון ארעא עבדא חלב ודבש. זאגט דער פסוק ווייטער ויבואו וירשו אותה, זיי זענען געקומען און זיי האבן טאקע געירשנט, אבער ולא שמעו בקולך ובתורתך לא הלכו, זיי האבן נישט צוגעהערט צו דיין קול, און אין די וועגן פון זיין תורה זענען זיי נישט געגאנגען, את כל אשר צויתהו להם לעשות לא עשו, אלעס וואס דו האסט זיי באפוילן צו טון האבן זיי נישט געטון, ותקרה אותם, וועגן דעם האסטו געמאכט ס'זאל זיי באטרעפן את כל הרעה הזאת, די אלע שלעכטס, ותקרה אזוי ווי מקרה, ס'האט זיך געטראפן, ועלה ואחסינא יתיב ולא קבילו מימרך, ובאורייתא לא להליכא, זיי זענען נישט געגאנגען דיין תורה וועגן, ית כל דפקדית להון למעבד לא עבדי, וארית יתהון ית כל בישתא הדא. זאגט דער פסוק ווייטער, הנה, הסולי לא ישבעו העיר ללכדה, איז שוין געקומען דא אין שטאט די מלחמה מיט מענטשן, וואס שטעלן זיך אויף די ערד דארטן איינצונעמען, והעיר נתנה ביד הכשדים הנלחמים עליה, די שטאט ווערט איבערגעגעבן אין די האנט פון די כשדים וואס האלטן מלחמה אויף איר, מפני החרב, וועגן די טויטן דורך שווערד, והרעב און די הונגער והדבר און די מגיפה, ואשר דברת היה, און דאס וואס דו האסט געזאגט איז געווארן, והנך רואה, און דו זעסט אז עס איז אזוי. און וואונדערט מען זיך אויף די נעקסטע פסוק אז, לאמיר קודם זען דעם תרגום דא. ועלו ואחסינו יתיב ולא קבילו למימרך ובאורייתא לא הליכו. האט שוין געזאגט דאס, next. הא מעליותא עלו על קרתא צברי על קרתא למכבשא וקרתא אתמסרת בידא דכסדאי דמגיחין קרבא עלה. זיי האבן געמאכט א מלחמה דא, מן קדם דקטלין בחרבא וכפנא ומותא ודמללתא הוה יקדמך גלאי. ואתה, און דו אמרת אלי האסט געזאגט פאר מיך, ה' אלוקים, באשעפער דו האסט מיר געזאגט, קנה לך השדה, קויף דיר דעם פעלד בכסף מיט געלט, והעד עדים און שטעל עדים, והעיר נתנה ביד הכשדים. וויאזוי קען זיין, די שטאט ווערט דאך איבערגעגעבן אין די האנט פון די כשדים, זיי גייען מאכן חרוב די לאנד, וואס האב איך געדארפט קויפן דעם לאנד? ואת אמרת לי, ה' אלוקים, זיי ווילן נאך חקלא בכספא, ועשה צהדין, וקרתא אתמסרת בידא דכסדאי, פארשטיי עס נישט. פארוואס? ויהי דבר השם אל ירמיהו לאמור, והוה פתגם נביאה, און די דבר השם איז געווען מקודם על שם עם ירמי' צו ירמי' למימר אזוי צו זאגן. ווי אזוי צו זאגן? קום צוריק מארגן וועט עטס זען ווייטער. זאגט די הייליגע שלמה המלך אין משלי. כאטשיג וואס ער האט פריער געזאגט אז דער וואס פארזיכערט זיך אויפן אייבערשטן וועט הנאה האבן פון זיין פארמעגן, לערנט ער דא דעם גלייכן, די ריכטיגע וועג. בוטח בלבו הוא כסיל. איינער וואס איז פארזיכערט זיך אויף זיין אייגענע הארץ, ער האט, איך האב א, איך האב א strategy. לאז, לאז, אייבערשטער, רוק דיך, רוק דיך ארויס, איך האב, איך קען מיך אליינס געבן, איך האב א strategy. דעמאלטס געשענט, והולך בחכמה, הוא כסיל, ער איז א נאר. והולך בחכמה, איינער וואס גייט מיט קלוגשאפט, וואס מיינט צו זאגן מיט חכמה, ראשית חכמה, יראת השם, ער גייט מיט דעם וואס ער פארזיכערט זיך אינעם אייבערשטן, הוא ימלט, ער געראטעוועט ווערן אפילו אין א צרה וואס קוקט אויס אז ער קען זיך נישט קיין עצה געבן, האט ער זיך יא קענען געבן אן עצה. דאס דערמאנט מיך פון די מעשה פון באשעפער באשעפער איך זוך א parking, איך האב א meeting, ס'איז זייער זייער וויכטיג, איך געב צוואנציג דאלער א מייל בעל נס און טרעף איך יעצט א parking, please please רבונו של עולם, גייט איבער צען סעקונדעס, פלופ פלופ, איינער ער זעט איינער מאכט פלופ פלופ, ער גייט אוועק ארויס, די קאר רוקט זיך ארויס און ער גייט, באשעפער, never mind איך האב שוין געטראפן דא, cancel די צוואנציגער, איך בין דא, don't worry about it. מען כאפט נישט אז אלעס פירט דעם אייבערשטער און יעדער זאך און יעדער ריר ווערט געטון ביים אייבערשטן, און במילא אז דו פארלאזט זיך אינגאנצן אויפן אייבערשטן איז נישטא קיין קיין גארנישט, לאז זיך אינגאנצן אזוי דעמאלטס וועט אלעס זיין גוט. נותן לרש אין מחסור, איינער וואס געבט פון ארעם מאן, ער מיינט ס'וועט אים פעלן, ס'וועט אים גארנישט פעלן, און מעלים עיניו רב מארות, אבער דער וואס מאכט זיך ווי ער זעט נישט, ער קוקט נישט ער ווייסט ער ער זעט איינער וואס מוטשעט זיך און ער מאכט זיך ווי ער זעט נישט, און אזוי מיינט ער ער גייט פארדינען? ניין, אויף די געלט וואס ער פארדינט דא גייט אים נאר קומען קללות. בקום רשעים יסתר אדם, ווען די רשעים שטייען אויף צו הערשן, ס'טייטש ווען זיי זענען אין די אין די אין די up אין די upper hand, זיי זענען די שולטים, דעמאלטס איז יסתר אדם, מענטשן ווילן זיך באהאלטן ווייל ס'איז ס'איז צרות. ובאבדם, אבער ווען די רשעים ווערן פארלוירן זייער שליטה, ירבו צדיקים, דעמאלטס קומען די צדיקים ארויס פון זייער באהעלטעניש, און זיי קענען קאנטראלן די גוטע זאכן. פסוק, קאפיטל כט, איש תוכחות מקשה עורף, א מענטש וואס דארף הערן שטראף רייד, אבער ער מאכט זיך הארט זיין זיין גענאק, ער וויל נישט הערן קיין מוסר, ר ר ר ר איך הער נישט איך הער נישט, פתע ישבר ואין מרפא, און חס ושלום פלוצלינג ווערט ער צובראכן, ער האט נישט קיין שום healing, ער ווייסט נישט וואס טו איך יעצט, איינער וואס הערט מוסר, און ס'הייבט זיך קומען עפעס wrong, אדער וועט נישט געשען אפילו די שבר, און אפילו אויב ס'געשענט יא, ווייסט ער פארוואס ס'קומט, ער געהערט די מוסר, און ער ווייסט ווי ער דארף זיך פארבעסערן, און ווי אזוי ער קען עס fix ן. אבער טאמער נישט איז דא איין מרפא. מרפא איז תרופה, תרופה איז healing, תרופה אין ענגליש איז therapy. יא? יא, אוודאי. מ'לערנט זיך אויס language דא אויך. זאגט דער נעקסטער פסוק, ברבות צדיקים ישמח העם, ווען די צדיקים זענען גרויס, דעמאלטס פרייט זיך די פאלק, ווייל זיי זענען משפיע השפעות טובות פאר יעדן איינעם. ובמושל רשע, און ווען דער רשע הערשט, יאנח עם, ווייל ער פארציקט אלע שפע, און דער עולם זיפצט. איש אוהב חכמה ישמח אביו, א מענטש וואס האט ליב חכמה, און ער לערנט און ער זוכט נאך חכמה ווי נאך צו קענען לערנען, נאך צו קענען דאס, guess what? פרעגטס אלע ענקערע טאטעס אז עטס לערנטס דא, און מ'לערנט פלייסיג, וועם איך האב גערעדט צו, עני פון ענקערע עלטערן האבן מיך געזאגט אייביג wow, זיי פילן אזוי גוט, פארוואס? נישט נאר ענק, נאר די תלמידים אויך, פון די ווי די אלע וואס הערן אויס די חק, טאטעס האבן מיך געקאלט זאגן מיין זון הערט צו דיין חק, זאג איך אים very nice, אסאך זין הערט צו, פארשטייסט נישט, מיין זון איז געווען אין ישיבה האט קיינמאל נישט מיטגעהאלטן, מיין זון האט קיינמאל נישט, נישט ער האט נישט, ער האט נישט געקענט אפילו, נישט פארשטאנען וואס, ער הערט צו יעדן צו דיין חק, ער זאגט מיך נאך זאכן פון דארטן, ער איז א נייע מענטש, ער איז, וואס מיינט עס? ישמח אביו, זיין טאטע ווערט proud, און וואס איז טאמער אין די זעלבע צייט, אין די זעלבע צייט אנשטאט צו הערן די חק, איז ער busy ורואה זונות, און דאס איז זיין נחת נעבעך. יא, ער גייט צו פרעמדע, ער גייט צו פרעמדע פעלד, פרעמדע פעלדער, פאשעט אין פרעמדע פעלדער. און יא, מיין זון פאשעט אין פרעמדע, ס'איז נישט די זעלבע שמייכל, ס'איז, אויב זיי ווילן שוין יא רעדן וועגן דעם, איז עס נישט די זעלבע שמייכל. אפשר קענסטו אים נעמען צום חק. אפשר קען ער אנהייבן צו לערנען חק. אזוי קען זיין. והרואה זונות יאבד הון. מאכט פארלירן גיין די פארמעגן פון זיין טאטע, ווייל ער געבט זיי אוועק פאר מתנות. Wow. זאגט די הייליגע משנה, סנהדרין, פרק ב', ס'איז נאר פינף משנה'ס, מ'קען עס לערנען אין איין אטעם, איז גרייט? זאגט די משנה, אימתי עליך, ניין כ'מוז גיין צוביסלעך, כ'מוז מסביר זיין. זאגט די משנה אזוי, פרק ב', משנה א', כהן גדול דן ודנין אותו, ווער ס'געדענקט ווען פרעזידענט טראמפ איז געווען די ערשטע term האט מען אים געוואלט impeach ן, מ'האט אים נישט געוואלט, מ'האט אים impeached. הייסט impeach ן? ער איז דאך דער מלך, דער פרעזידענט. שוין אמאל געהערט מ'זאל נעמען א מלך און מ'זאל אים באשטראפן, מ'זאל אים אראפלייגן? האט מען אייביג געשריגן דארטן, nobody is above the law. פון ווי נעמסטו דאס? דא קענסטו זען דאס די source פון די הלכות, אזוי ווי כמעט אלע judiciary האבן זיי גענומען פון די אידישע סנהדרין, איז דאס אויך פון דא, אז לויט ווי די status פון דעם מענטש איז, די status פאר די ענגלישע, לויט ווי די status פון דעם מענטש איז, אזוי איז אויך די הלכות לגבי צו ער קען דן זיין, צו מען קען אים דן זיין, די אלע הלכות איז דא. נאר אין די צווישן די אידישע קינדער איז געווען levels. ס'איז געווען א כהן הדיוט, ס'איז געווען א לוי, א כהן הדיוט, א כהן גדול, און א מלך. די מלך איז געווען above all, נאכדעם איז געווען די כהן גדול איז געווען די spiritual leader, און נאכדעם איז געווען אראפנידעריגע. now, די כהנים האבן שוין גערעדט וועגן דעם, האבן נישט געקענט חתונה מיט יעדן איינעם, ווייל זיי זענען געווען אויף א העכערע elite הייליגקייט, א ריינקייט, זיי האבן נישט געקענט זיך מטמא זיין, לא יטמא בעמיו. דא אבער גייט מען זען לגבי דן זיין, עס קומט עפעס א פעלער וואס ער האט געטון, מען דארף אים קענען משפט'ן צו נישט משפט'ן, אדער ער האט געזען עפעס א זאך, קען מען אים נוצן אלס עדות, אדער איינער האט געזען אויף אים עפעס צו קען ער עדות זאגן אויף אים, די אלע הלכות גייען מיר יעצט זען. כהן גדול, דא רעדט מען פון א כהן גדול, כהן גדול קען משפט'ן, דאן ער קען משפט'ן אנדערע מענטשן, ודנין אותו מען קען אים אויך משפט'ן, מעיד, ער קען עדות זאגן, ומעידין אותו מען קען עדות זאגן אויף אים, וואס טאמער ער האט א חליצה, וואס טייטשט אז זיין זיין ברודער איז אוועק אן א קינדער? חולץ, ער קען ער קען מאכן חליצה, וחולצין לאשתו, טאמער ער שטארבט און זיין ווייב די כהנ'טע, די כהנ'צן, די רעבעצן, די כהנ'צן, בלייבט אן א קינדער, דארף דער קען דער ברודער מאכן חליצה. ומייבם את אשתו, און אויך זיין ווייב קען מאכן יבמה. אבל הוא אינו מייבם, ער קען נישט מייבם זיין, נישט ווייל ער איז above the law אדער under law, נאר פשוט ווייל א כהן גדול טאר נישט חתונה מיט א אלמנה, מפני שהוא אסור באלמנה. מת לו מת, טאמער חלילה וחס איינער פון זיינע נאנטע קרובים איז געשטארבן, אינו יוצא אחר המיטה, איז נישט אזוי רעגולער א מענטש דארף גיין נאך די מיטה באגלייטן, ביי אים וויבאלד ס'איז נאך דא א סטאטוס פון זיין כבוד ווייל ער איז ער serve ט די public, ער serve ט כלל ישראל, ער serve ט די תורה, ער serve ט די אייבערשטער, ממילא קענסט דיך נישט געהעריג אזוי באדינען ווייל דו ביסט יעצט האסט א מת יעצט, דו האסט יעצט א העכערע calling, דיין calling איז ביסט כהן גדול, במילא אינו יוצא אחר המיטה, אלא, ס'איז דא א וועג וואס ס'גייט, הן נכנסין והוא נגלה, די מיטה גייט ארויס, און אזוי ווי די מיטה גייט אריין אין א אנדערע בלאק, דעמאלטס קומט ער ארויס אויף די בלאק, אזוי ווי ער גייט ארויס אין די אנדערע בלאק, אזוי זיי זענען קיינמאל נישט אפן צוזאמען אויף איין פלאץ. הן נגלין והן נכנסין. ויוצאין מהן עד פתח שער העיר, זיי גייען ארויס ביזן טויער פון שטאט. דברי ר' מאיר זאגט ר' מאיר, רבי יהודה אומר זאגט ער ניין, וואס מכסן ניקסן, אינו יוצא מן המקדש, ער גייט ביזן טויער פון בית המקדש און דארט איז זיך געענדיגט, ער גייט נישט ארויס ווייטער, שנאמר, דאס שטייט אין פסוק, ומן המקדש לא יצא. וכשהוא מנחם אחרים, ווען איז מנחם אבל אנדערע, דרך כל העם עוברים בזה אחר זה, גייט ער, איז דא אזוי גייען אריבער איינער נאכן אנדערן, והממונה, און דער כהן גדול, ממצוי בינו לבין העם, איז צווישן די ממונה און די פאלק, ממונה מיינט צו זאגן, די, די, וויאזוי, די, איינער וואס איז געשטעלט א כהן, אז טאמער דער כהן גדול גייט אוועק פון די וועלט, די סגן אזוי ווי, ער איז די vice, די vice כהן. right? okay. כשהוא מתנחם אחרים, כל העם אומרים לו, אלע זאגן אים, אנו כפרתך, דו ביסט אונזער כפרה, והוא אומר להן התברכו מן השמים. וכשמברין אותו, מען מאכט די סעודת הבראה, כל העם מסובין על הארץ, והוא מיסב על הספסל און ער זיצט אויף א בענקל. א קליינטשיגע בענקעלע. משנה בית, המלך, דא רעדט מען שוין נישט פון כהן גדול, דא רעדט מען פונעם מלך. המלך לא דן, ער איז נישט דן, ולא דנין אותו, איז אים נישט דן. לא מעיד, נישט מעיד, ולא מעידין אותו. לא חולץ ולא חולצין לאשתו, לא מייבם ולא מייבמין לאשתו, רבי יהודה אומר, אם רצה לחלוץ ולייבם, זכור לטוב. אמר לו, אין שומעין לו. מען הערט אים נישט, פארוואס? ווייל א מלך וואס? מלך שמחל כבודו, אינו מוחל. ס'טייטש אפילו ער וויל יא געבן חליצה למייבם, איז נישט קיין כבוד, איז מלך שמחל כבודו אין כבודו מוחל. ער האט נישט קיין רעכט, ער איז מלך. ער איז נישט free, דו כאפסט? א מלך איז נישט free, ער קען נישט גיין ווי ער וויל, ער קען נישט טון וואס ער וויל. א plain ע פשוט'ע fisherman קען האט מער freedom ווי א מלך. רבי יהודה אומר, נושא המלך אלמנתו של מלך, ער קען, וואס? ואין נושא אלמנתו, מען קען נישט חתונה מיט זיין אלמנה, די רבי, מיט די קעניגצן. ס'איז נישט קיין כבוד, ווער גייט חתונה מיט אים? רבי יהודה אומר זאגט, עס איז דא איינער ווער קען חתונה האבן, נושא המלך אלמנתו של מלך, איין קעניג קען חתונה האבן מיט א קעניגצן פון שבקיים מצינו בדוד, מען זעט ביי דוד שנשא וואס האט חתונה געהאט אלמנתו של שאול המלך. שנאמר, אזוי ווי שטייט אין פסוק ואתנה לך את בית את בית אדוניך, ואת נשי אדוניך בחיקך, זעט מען דארטן. אז די ווייב פונעם קעניג דארף מען אויך געבן פאר אים. משנה ג', מת למת, טאמער עס איז געשטארבן ביי אים איינעם איין, וואס? פון קעניג, אינו יוצא מפתח פלטרין שלו, גייט ער נישט ארויס פון דעם קעניג'ס פאלאץ, רבי יהודה אומר, אם רוצה לצאת אחר המיטה, אויב וויל ער גיין נאכן בעט, יוצא. שכן מצינו בדוד, שיצא אחר מיטתו של אבנר, דוד המלך איז ארויסגעגאנגען פונעם בעט, נאכן בעט פון אבנר, שנאמר, והמלך דוד הולך אחר המיטה. אמר לו, האט מען געזאגט, ניין, קענסט נישט ברענגען קיין ראיה פון דעם, לא היה דבר, ווייסט פארוואס ער האט עס געטון? ער האט עס נאר געטון אלא לפייס את העם, צו ווייזן פאר די פאלק אז נישט ער האט געהייסן מ'זאל הרג'נען אבנר. ווייל ווען ער וואלט יא געהייסן, וואלט ער נישט געגאנגען באגלייטן. האט ער געוואלט ווייזן אזוי ווי כאילו א פיוס, אז מענטשן מיינען אז איך האב געשיקט, ניין איך גיי ארויס דא, ס'גייט צו ווייזן א message דא, אז איך האב נישט געוואלט מ'זאל, איך האב נישט געשיקט מ'זאל אים הרג'נען. וכשמעברין אותו כל העם מסובין על הארץ והוא מסב על הדרגש, און ער רעדט זיך אויף אזא נידריג בעטל. משנה ד', המוציא למלחמת הרשות, מען גייט ארויס למלחמת הרשות על פי בית דין של שבעים ואחד, ס'דארף זיין א בית דין פון 71, ופורץ לעשות לו דרך, און מען עפנט אויף פאר אים א וועג, ואין ממחין בידו, און מען קען אים נישט שטערן. מלך פורץ גדר. דרך המלך אין לו שיעור, די וועג פונעם מלך האט נישט קיין שיעור, ער קען מאכן די מאכן אזוי ברייט וויפיל ער וויל, וכל העם בוזזין, און די גאנצע פאלק, אלע מענטשן זענען די מלחמה, קענען פארכאפן די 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 ביזת הים, די די רויב, ונותנין לפניו, און מען דארף עס לייגן פאר אים פאר די מלך, והוא נוטל חלק בראש, און ער נעמט די בעסטע חלק, ער נעמט קודם די בעסטע, און נאכדעם קענען זיי אלע נעמען די שיריים. לא ירבה לו נשים, ער זאל נישט חתונה האבן מיט קיין סאך ווייבער, אלא שמונה עשרה נאר אכצן. טייטש איז שדכנים. אכצן דארף מען נאר איינס דא, רבונו של עולם. ברוך השם, ס'איז געווען די וואך איין חתונה, ברוך השם, פון דא און ווייטער מ'גייט הערן נאך און נאך און נאך שמחות. רבי יהודה אומר מרבה הוא לו, ובלבד שלא יהיה מסירת את לבו. ער זאל נישט נעמען א פרוי וואס גייט זיין, זאל אוועקפירן זיין הארץ פונעם אייבערשטנ'ס וועג. רבי שמעון אומר אפילו אחת מסירת לבו, אפילו איין פרוי און זי פירט אים אוועק, הרי זה לא ישא, זאל זי נישט חתונה האבן. אם כן למה לו ולא ירבה לו נשים, זאל נישט נעמען קיין סאך פרויען, אפילו כאביגיל, אפילו זיין ערליך אזוי ווי אביגיל, זאל נישט נעמען קיין סאך. לא ירבה לו סוסים, דער מלך טאר נישט האבן אסאך פערד, אלא כדי מרכבתו, וויפיל ער דארף האבן פאר זיין רייטוואגן. ס'מיינט נישט זיין אייגענע, נאר אויך פאר די מלחמה רייטוועגער, אז די מלחמה האלט נישט קיין צאן, וכסף וזהב לא ירבה לו מאוד, ער זאל נישט אנזאמלען אין זיינע שאץ קאמערן. וואס איז א שאץ, א קאמער, וויאזוי זאגט מען א קאמער אין ענגליש? chamber. די קאמערן, די chamber. קאמער, די CH, ק ק, קאמערן, די chambers. זאל נישט נעמען אריינלייגן דארטן, אה. זאל נישט אייננעמען זייער אסאך זילבער און גאלד, אלא כדי ליתן אכסניא, נאר וויפיל מ'דארף צו באצאלן זיין מיליטער. וכותב לו ספר תורה לשמו, מ'שרייבט אים א ספר תורה פאר זיך. יוצא למלחמה, ווען ער גייט אויס מלחמה, מוציא אותו נעמט מען עס ארויס. נכנס ווען ער קומט צוריק, מכניסו אים נעמט מען עס צוריק אריין. יושב בדין ער זעצט זיך משפט'ן והיא עמו איז מיט אים. מסב ווען ער איז אנגעלאנט ביים עסן, היא כנגדו זי אקעגן אים, שנאמר וואס עס שטייט, והיתה עמו ס'זאל זיין מיט אים, וקרא בו כל ימי חייו, און זאל ליינען אין דעם זיין גאנץ לעבן. משנה ה', אין רוכבין על סוסו, מען טאר נישט רייטן אויף זיין פערד, ואין יושבין על כסאו, מען טאר נישט זיצן אויף זיין בענקל, ואין משתמשין בשרביטו, מען טאר זיך נישט באנוצן מיט זיין שטעקן, ואין רואין אותו, מען טאר אים נישט אנקוקן כשהוא מסתפר, ווען ער שערט זיך, ולא כשהוא ערום, און ווען ער איז נאקעט, ולא בבית המרחץ, און אין שוויץ, אין באד הויז, שנאמר וואס עס שטייט, שום תשים עליך מלך. וואס מאכן איבער איבער דיר א קעניג, שתהא אימתו עליך, זאלסט האבן א אימה פאר אים, ס'זאל זיין א אה, און ווען דו זעסט אים אזוי, גיבט עס אזא ביליגקייט, אה, קעניג, דארפסט א בעזעם. וואס? אה, זאגט ער זייער גוט דא. און די משנה פרעגט די מפרשים, וויאזוי זאגט די משנה אז דער מלך איז יושב בדין, צו משפט'ן מענטשן מיט די ספר תורה? מען האט דאך פריער געלערנט המלך לא דן, א מלך משפט נישט. נאר מען ענטפערט אז מען מיינט יענע מלכים וועלכע האבן יא גע'משפט, דאס איז די מלכות בית דוד, און אפילו אנדערע אידישע מלכים מלכי ישראל, ווען עס איז געווען פאר די מעשה פון יענע מלך וואס זענען נאך געווען ערליך, און נאכדעם האט מען געמאכט די תקנה אז זיי זאלן נישט דן זיין. זאגט די הייליגע גמרא, בכותב ספר תורה לשמה, תנא, מיר האבן געלערנט א ברייתא, די גמרא סנהדרין כ"א עמוד ב', בכותב ספר תורה לשמה, און ער זאל שרייבן א ספר תורה פאר אים, תנא, מיר האבן געלערנט אין א ברייתא, ובלבד שלא יתנאה בשל אבותיו, דער מלך טאר זיך נישט שיין מאכן מיט די ספר תורה וואס איז געבליבן בירושה פון זיינע עלטערן, נאר דארף לאזן א באזונדערע ספר תורה שרייבן פאר זיך. אמר רבא אמר רבה, אף על פי שהניחו לאבותיו לאדם ספר תורה, אפילו די עלטערן האבן איבערגעלאזט א ספר תורה, מצוה איז נאך אלץ א מיכתא, מצוה, לכתוב משלו זאל שרייבן פאר זיך אייגענע ספר תורה, שנאמר, ועתה הוי כתבו לכם. את השירה, את השירה הזאת, ומלמד את בני ישראל. איתיביה אביי, האט אביי געפרעגט, כותב לו ספר תורה לשמו, שלא יתנאה בשל אחרים. ער זאגט ער זאל נישט שרייבן א ספר תורה פאר זיין נאמען, ער זאל שרייבן פאר זיך א נאמען, ער זאל יא שרייבן א ספר תורה נאמען, שלא יתנאה בשל אחרים, ער זאל זיך נישט בארימען און שיין מאכן מיט די ספר תורה וואס ער באקומט פון אנדערע מענטשן. זאגט ער מלך אין, נאר דער מלך דארף זיך שרייבן א אייגענע ספר תורה, און מען איז נישט יוצא מיט א ספר תורה פון וואס די אנדערע מענטשן האבן אים געברענגט אדער די עלטערן, און הדיוט לא, אבער א private מענטש דארף זיך נישט לאזן שרייבן א אייגענע ספר תורה. דלא צריכא, דער פסוק דארף אונז נישט זאגן אז נאר דער מלך איז דא א מצוה פון שרייבן זיך א ספר תורה, ווייל דער מצוה ליגט דאך אויף יעדן איד, נאר לשתי תורות. מלך דארף זיך לאזן שרייבן צוויי ספר תורות. און פאר א פריוואטע מענטש איז גענוג וואס ער לאזט זיך שרייבן איין ספר תורה. וכדתניא, אזוי האבן מיר געלערנט אין א ברייתא, וכתב לו את משנה, וואס מיר לערנען פון דעם פסוק, כותב לשמו שתי תורות, משנה מיינט צוויי, צוויי תורות, אחת שיוצא ונכנסת עמה, איינס וואס ער טראגט ארויס און ער גייט אריין, ואחת שמונחת לו בבית גנזיו, וואס מען לייגט אין די אין זיין אוצר, אין זיין ספרים שטוב, אותה שיוצא ונכנס עמה, אותה עושה כמין קמיע, קליינע אותיות, ותולה בזרועו, ער קען עס אויפהענגען אין זיין ארעם, אדער אויף זיין האלז אזוי. שנאמר וואס עס שטייט, שויתי השם לנגדי תמיד, ס'זאל אייביג זיין, כי מימיני בל אמוט, מיין רעכטע האנט זאל עס נישט ארויספאלן, אזוי ווי עס איז דא מענטשן וואס האבן די גרויסן חק אין אינדערהיים אין די ספרים שטוב, און פאר זיך, איך זע ביי חתונות אסאך מענטשן נעמען ארויס די קליינטשיגע דינטשיגע חק, דאס נעמט מען ארום אז מען זאל עס האבן אזוי. אינו נכנס בו, די מלך גייט נישט אריין מיט דעם קליינעם ספר תורה, לא בבית המרחץ ולא בבית הכסא, שנאמר והיתה עמו, ס'זאל זיין מיט אים, וקרא בו און ער זאל ליינען ספר תורה. דאס מיינט ס'איז נאר א פלאץ ווי ער קען ליינען דאס, מקום הראוי לקרות בו. ואידך, האי שויתי מאי דריש ביה, פרעגט די גמרא, די וואס לערנען, וואס, און וואס לערנט די אנדערע טענה פון די פסוק שויתי? ענטפערט די גמרא, ההוא מיבעי ליה כדרב חנן בר ביזנא. דאמר רב חנן בר ביזנא, דאמר רב שמעון חסידא. נאכגעזאגט פון רבי שמעון חסידא המתפלל צריך שיראה עצמו כאילו שכינה כנגדו, דער וואס דאווענט זאל זיך אויסמשל'ן ווי פאר אים איז רוהט די שכינה הקדושה, שויתי השם, שנאמר וואס שטייט, שויתי השם לנגדי תמיד. זאגט די הייליגע זוהר הקדוש, חלק ג', בהר, דף קי עמוד ב'. יעצט גייען מיר עס לערנען דא וועגן די ענין פון יחוד יסוד מלכות, אבער מ'דארף געבן א שטיקל הקדמה וואס ס'האט מען שוין אסאך מאל גערעדט, but מ'גייט עס אביסל אביסל מרחיב זיין יעצט. ווען מ'רעדט די אלע זאכן, קודשא בריך הוא און שכינתא גייען זיין א יחוד, sound ט עס, ס'קען sound ן פאר איינער, פארוואס זאגט מען ס'איז dangerous צו רעדן זוהר מיט מיט סתם מענטשן וואס זיי קענען נישט, ווייל מענטשן קענען זיך טועה זיין און זאגן, אה היי ס'איז דא צוויי באשעפערס, א קודשא בריך הוא מיט א שכינתא, און זיי מוזן זיך צוזאמקומען אז זיי זענען נישט צוזאם דעמאלטס זענען זיי צוקריגט, כ'ווייס ס'איז דא חס ושלום צוויי צוויי געטער? חס ושלום. טאר נישט טאר נישט זאגן אזא זאך. איינער מלבדו, לייגסט עס א פנים אליינס, ס'איז די אייבערשטער אליינס. נאר וואס דען? מ'דארף פארשטיין אז חס ושלום ביי אונז איז נישט דא אזא זאך אז מיר גלייבן אז ס'איז דא צוויי שתי רשויות אדער מער. הגם ס'איז דא, אין היינטיגע צייטן נאך דא מענטשן וואס זענען עובד עבודה זרה אין געוויסע לענדער. אין אינדיע איז דא Hindus, און אין Japan איז דא certain religious, און אין און ווי נאך אין דארט אין נעפאל און אלע פלעצער, און זיי גלייבן אין 10,000 געטער, דער גאט איז פאר די רעגן, דער גאט איז פאר דאס, דער גאט איז, און דער גאט האט פיינט די, און זיי הרג'נען זיך ארום, ס'טוט זיך אזא זאך, ווען דער מענטש מוז שלום מאכן צווישן די געטער, ס'איז געפערליך. ס'איז ממש א געפערליכע, ס'איז א רחמנות פאר אזא מענטש וואס דארף גלייבן אזויפיל געטער, ווייל ער מוז מאכן זיכער ווען ער גייט בעטן פון די גאט זאל נישט די אנדערע גאט ווערן jealous, ווען ער גייט צו די גאט בעט ער די גאט זאל fight ן מיט דעם גאט, איז דען דא אזעלכע געטער? ס'איז נישט דא. אין זיין מח נעבעך לעבט ער אזוי. אין אינדיע גלייבן זיי אז די קי איז א גאט. מילא זיי עסן נישט קיין beef, זיי קענען אויסגיין פאר הונגער, א קי וועט אדורכגיין און זיך גיין בוקן פאר עס. holy cow! פון דארט קומט די ווארט holy cow. וואס איז פשט אין דעם? דאס ממש מאכט קיין sense, דאס איז עס, און זיי נעבעך אזוי דורי דורות גייען זיי אן אזוי, און זיי גלייבן אין דעם. אבער אונז עם ישראל, אונז ווייסט מען, נאך פון אדם הראשון, האט אדם הראשון האט דאך געוואוסט אז איין גאט נאר דא, און פון אדם ביז נח און ביז אברהם איז געווען יחידי סגולה וואס האבן אייביג געוואוסט דאס אז ס'איז נאר דא איין גאט, אנדערע מענטשן האבן זייער מח איז געווען צו פלאטשיג צו קענען פארשטיין אזא מין זאך, און זיי האבן געהאט קשיות, וויאזוי קען זיין א גאט וואס פירט די הימל אויך זיין א גאט וואס פירט די ערד? וויאזוי קען זיין אז דער גאט, זיי האבן געווען stuck אין אונזער body, אז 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 דער מלך פארשטיי איך קען פירן דעם דעם דאס, אבער וויאזוי פירט ער יענץ? וויאזוי קען ער פירן דאס? וויאזוי קען זיין, זיי האבן נישט געקענט פארשטיין. So האבן זיי געטראכט קודם אפשר איז די זון, אבער די זון איז אוועקגעגאנגען, so די לבנה, ווער, זיי האבן געזען אז ס'איז איין גאט, אבער ווער, ווי, וואס, וואס גייט דא פאר, זיי האבן נישט גע, ס'איז געווען זייער זייער confusing פאר זיי. So כאטשיג אונז זעהן מיר אויכעט אפילו אין אונזער גאט ברוך הוא איז דא אסאך נעמען וואס מען נוצט, יא? אבער די נעמען מיינט נישט אז ס'איז דא עקסטערע גאט, אה דאס איז דאס איז קל, דאס איז אלוקים, דאס איז הוויה, דאס איז אדני, דאס איז נישט קיין אנדערע געטער, נאר וואס דען? אזוי ווי ס'איז דא מענטשן יא, איז דא וואס האבן אנדערע מיני נעמען, מענטשן האבן, ווער איז ער? ער איז משה'לע דער שניידער, ער איז חזקאל'ע דער וואסער טרעגער. וואס הייסט דער שניידער? ער טוט שניידן, און וויבאלד ער איז א שניידער רופט מען אים אן אויף דעם נאמען ווייל ער שניידט. אבער אויב דער שניידער איז אויך א שוסטער, איז ווען איך דארף אים אלס א שניידער, על איך אים רופן דער שניידער. ווען איך דארף אים אלס א שוסטער, על איך אים רופן דער שוסטער. ס'איז דער זעלבער מענטש. So דער אייבערשטער האט אונז געגעבן רשות, וויבאלד אז דער אייבערשטער איז דאך א כל יכול, און ער קען טון אלעס ברחמים, ער קען עס טון בדין, און ס'איז דא די אלע צען ספירות און אלע מידות וויאזוי ער קען, ער קען אמאל טון זאכן בחסד, און קען טון זאכן בגבורה, געבט ער אונז רשות און זאל מען אים רופן אין דעם נאמען ווי ער express ט די מידה, כדי צו קענען מעורר זיין די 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 זאכן, אז מ'וויל מעורר זיין רחמים, איז מען מתפלל אויף דעם נאמען שם, וואס מיינט א שם? שם מיינט א נאמען, די expression די נאמען וואס אונז וויל מיר אז ער זאל קענען express ן צו אונז זיין געטליכקייט צו דאס. Now אין הימל איז אייביג, ס'איז דא איין זאך וואס הייסט קודשא בריך הוא, וואס מיינט קודשא בריך הוא? די הייליגע געבענטשט זאל זיין ער. אויבן אין הימל איז נישטא קיין distractions אזוי ווי דא, ווייסט מען מיט א אפענקייט מיט א קלארנקייט, קודשא בריך הוא, ס'איז דא קודשא בריך הוא. דא אונטן האט דער אייבערשטער אונז געגעבן א הסתרה, ער האט אונז באהאלטן, ס'איז דא אזויפיל distractions, אזוי ווייט אז אונז זעמער נישט קודשא בריך הוא. די only way וויאזוי אונז קען מען ארויס express ן קודשא בריך הוא, איז דורך כנסת ישראל גייט און זיי טוען זאכן וואס קודשא בריך הוא האט געהייסן טון, און זיי זענען מגלה, פארוואס גייסטו אזוי, פארוואס האלטסטו שבת? ווייל קודשא בריך הוא האט געהייסן. So וואס געשענט יעצט? יעצט, דו מאכסט אז קודשא בריך זאל רוען דא אונטן אויף די וועלט, דאס איז שכינה. איז ממילא דו express ט שכינה, מאכסטו א יחוד מיט דעם אז קודשא בריך הוא און שכינתיה זענען יעצט aligned, זיי ווערן צוזאמען. און ס'איז דורך דעם קומט ארויס אז ס'זאל אראפקומען שפע פון הימל, דורך דעם וואס דו נעמסט עס אמאל דורך חסד קענסטו רופן תפארת, קענסט אנרופן יסוד, ווייל יסוד איז אזוי ווי די sink, יסוד איז די שפע, ווען מען זאגט איך וויל אז דא זאל רוען דעם אייבערשטער די שפע, דער אייבערשטער זאל קענען געבן פון זיין קוואל פון אויבן פאר אונז דא אין דעם באהאלטענעם וועלט, זאל מיר אונז האבן דעם התגלות פון קודשא בריך הוא ושכינתיה, איז ממילא קען מען אונז טון אזא זאך וואס אונז זעמער מייחד א יחוד דורך דעם וואס אונז טוהן מיר דא א גוטן א גוטע מעשה, דורך דעם activate מען אז דער קודשא בריך הוא זאל אונז דא אונטן קענען טון עפעס. וועגן דעם א צדיק, וואס הייסט א צדיק? איז צדיק יסוד עולם. א צדיק איז אפגעהיטן מיט יסוד. א צדיק וואס גיבט פאר א צווייטן איז אויך די מידות פון יסוד. א צדיק וואס קען געבן פאר א צווייטן, ער איז משפיע, אזוי ווי דער צדיק פון רבי שייעלע קערעסטירער, וואס האט אלעמאל געגעבן פאר א צווייטן ער זאל האבן פרנסה. במילא, אזוי ווי ר' מענדלע מרימינוב, וואס האט אייביג משפיע געווען מיט דעם, וואס געשענט איז, וואס הייסט די שליסל פון פרנסה ליגט ביי אים אין הענט. ווייל ער activate עס דורך דעם. זאגט דער פסוק פריער ועשיתם אותם, עטץ מאכטס דאס, דער אייבערשטער האט געזאגט פאר אונז עטץ גייטס באקומען קרעדיט אויף דעם, ווייל עטץ activate אז דער שפע זאל אראפקומען, דורך דעם וואס עטץ ברענגטס די יסוד און מלכות זאלן צוזאמקומען, די מלכות מיינט צו זאגן אז עטץ reveal טס אין דעם באהאלטענעם וועלט די קודשא בריך הוא אויף שכינתיה אויף די וועלט, דורך דעם וואס עטץ ברענגטס אראפ די מידות פון יסוד אדער פון תפארת פון חסד אראפ צו מלכות. און ממילא איז דאס א צדיק. במילא וויבאלד דו האסט activated דאס, האט דער אייבערשטער געגעבן א רשות אז א צדיק גוזר והקדוש ברוך הוא מקיים. וויבאלד דו האסט activated דאס, געבט דער אייבערשטער רשות, קענסט בעטן וואס דו ווילסט, קענסט זאגן וואס דו ווילסט, קענסט אנווינטשן א צווייטן, האסט א מורא'דיגע כח, ווייל דו ביסט א מאכער. דו ביסט א ועשיתם אותם, ביסט א מאכער. דו טוסט, דו מאכסט אז די וועלט זאל אנגעפילט ווערן מיט שפע. So דורך די אתערותא דלתתא, דורך דעם וואס אונז activate מען דא אונטן, זענען מיר אונז גורם דורך אונזערע מעשים טובים, אזוי ווי די צדקה, אז ער גלייבט אז דער אייבערשטער איז דער וואס געבט אלעס, און במילא איך האב נישט מורא, אז איינער וואס זאגט איך האב מורא צו געבן ווייל איך האב נישט גענוג, איך וויל נישט געבן פאר יענעם ווייל איך האב נישט האבן גענוג מיט דעם, מיינט צו זאגן ס'פעלט דיך אין אמונה. דאס מיינט זאגן אז דו האסט נישט עכט revealed דא דעם אייבערשטן, ווייל דו פילסט זיך אזוי ווי איך בין דא, דער אייבערשטער האט אים געגעבן אביסל space. אבער א עכטע צדיק וואס זאגט, איך געב פאר יענעם, איך געב אוועק פאר יענעם, דאס מיינט צו זאגן, דער איי איך האב נישט, דער אייבערשטער וועט מיך ווייטער provide ן. so דער אייבערשטער איז דאך א כל יכול. מילא איז ממש completely aligned מיט דעם, איז ער connected, זיין חלק אלוקי ממעל activate יעצט דא, דער כח השפע, דער צינור השפע, און מיט דעם האט ער א כח אז ער קען יעצט משפיע זיין אויף כלל ישראל. ווייל ער ווערט, זיין חלק אלוקי ממעל ווערט כאילו א, דער אייבערשטער געבט אים רשות אז ער זאל קענען, די כח פון צדיק יסוד עולם, אז ס'זאל קענען ווייטער אזוי גיין. און דער אייבערשטער העלפט אז דורך די התעוררות פון יסוד מלכות קען ער פועל'ן. יעצט לאמיר אריינקוקן דא אינעווייניג אינעם זוהר הקדוש. דאס וואס האבן פריער גערעדט אז עס איז דא א קל און אלקים און די אלע זאכן, וועגן דעם זאגט מען צו יעדן טאג שמע ישראל, השם, סיי די י' ק' ו' ק', אלוקינו, און סיי אלקים, השם אחד! ס'איז אלעס איינס! ס'איז אלעס איינס! ס'איז חס ושלום נישט קיין שתי רשויות. so לאמיר אריינקוקן אזוי, וכי תאמרו מה נאכל, דאס וואס האבן מיר היינט געלערנט, וואס זאל מען זאגן, אוי וואס זאל מען עסן? אה, רבי יהודה פתח, בטח בהשם! שטייט אין תהלים, דאס trust ן אינעם אייבערשטן ועשה טוב, און עס טון גוטס, שכון ארץ ורעה אמונה, אזוי שטייט אין תהלים. זאגט ער אזוי, לעולם בר נש יהא זהיר במאריה, א מענטש דארף אייביג זיין אדער נזהר אדער אריין שיינען מיט זיין האר, וואס טייטש מיט די אייבערשטער, אריין לאזן אריין שיינען די שכינה די אייבערשטער אין אים, וידבק לבו און זאל זיך connect ן זיין הארץ במהימנותא עילאה מיט א הויכע אמונה, בגין דיהוי שלים במאריה ער זאל זיין גאנץ complete aligned מיטן בורא, אזוי ווי צום יעצט גערעדט. א מענטש זאל אייביג שטרעבן אנצוקומען צו די מדריגה פון צו זיין אזוי completely aligned אז ער זאל אלע אייביג וועלן זיין aligned מיט קודשא בריך הוא ושכינתיה דכד יהוי שלים ביה, ווייל ווען ס'וועט זיין זיין הארץ גאנץ מיט דעם, לא יכלון לאבאשא ליה כל בני עלמא, וועט קיינער קיינעם נישט קענען איר שלעכטס קיין טון, ווייל ס'נישט דא קיין, ווער קען מיך שלעכטס טון, איך בין aligned מיט די אייבערשטער, איך כאפ מיך אן כביכול, ווען איינער כאפט זיך אן אינעם צדיק'ס גארטל, וואס, ווער קען מיך טשעפענען יעצט? איך בין יעצט אויפן, איך בין די מדריגה פון, איך בין אנגעקומען ממש אזוי, איז איז ווער קען מיך טשעפענען? מילא אז דו ביסט aligned מיט דעם, ביסט א האסט א כח פון ביסט אין די פלאץ, האסטו פון גארנישט מורא צו האבן, תא חזי קום און זע. בטח בהשם ועשה טוב. עסט גלייבן אין אייבערשטען עסט עסט זיין עסט טוען גוט. וואס הייסט ועשה טוב? מאי ועשה טוב? וואס קומט דער מוסיף זיין? גלייב אין אייבערשטן, האסט געגלייבט אין אייבערשטן, האסט שוין געטון, וואס הייסט אלא הכי תנינא, בעובדא דלתתא, דורך דיינע מעשים דא אונטן, יתער עובדא דלעילא, עסטו מאכן א התעוררות, אז דו עסט activate ן דא אונטן דורך א מצוה, דו ווייסט אפילו נישט, עסטו activate ן אין די ספירות עליונות, אז ס'וועט זיך עפענען channels, ס'וועט קומען שפע, דו טוסט משוגענע זאכן וואס דו האסט נישט קיין אהנונג אפילו, דורך דיינע גוטע מעשים דא, און פארקערט חלילה וחס אויך. והא אוקמוה, מ'האט שוין גערעדט וועגן דעם אסאך מאל. שנאמר וואס עס שטייט ועשיתם אותם כביכול אתון תעבדון להון, עטץ מאכטס דאס, דו טוסט אזוי ווי מ'האט היינט גערעדט, עס זאלסט טון די מצוה שמרתם חוקותי את מצותי, זאלסט טון אלע זאכן, ועשיתם אותם, ועשיתם אותם, דו מאכסט די אלע מופתים די אלע זאכן, דו מאכסט עס, דו ביסט מתקן געווען די ספירות, און דו ברענגסט אראפ שפע, בגין ההיא אתערותא דלכון, וועגן ענקערע התעוררות דא אונטן. דאתון עבדין דלתתא, דלתתא וואס עטץ טוטס דא אונטן, אתער לעילא, וועקט עטץ אויף אויבן אז ס'זאל קענען אראפברענגען די שפע. ווייל דא וועגן דעם שטייט ועשה טוב כתיב, אז דורך ענקער עשיה העט עטץ מתקן זיין דעם טוב, וואס איז טוב? ואין טוב אלא צדיק. די מידת היסוד וואס איז משפיע טוב, דער ווערט אנגערופן צדיק דכתיב, ווייל ס'שטייט אין ישעיה, אמרו צדיק כי טוב, זעט מען אז איינער וואס איז א צדיק און טוט צדקה און צדקות, ווערט אנגערופן טוב, כיוון דאתון עבדין האי, וויבאלד ער טוט אזאנס, ודאי טוב אתער, וועט עס דורך דעם ווערט עס אנגערופן טוב, און עס איז מעורר צו משפיע זיין צו מלכות אלע גוטע זאכן, כדין, דעמאלטס ווערט מקוים שכון ארץ, האבן מיר שוין געלערנט אז ארץ איז וואס? ארץ איז מידת המלכות, ורעה אמונה, בקול אחד, אז דאס איז מרומז ביידע צו דעם צו מידה פון מלכות. שכון ארץ, ארץ עילאה, מיינט מען נישט די ארץ פון דא אונטן, ארץ עילאה, די העכערע ארץ, וואס איז די ארץ פון די אויבערשטע וועלטן? די ערד איז אונטן, יא? ווען מען נעמט די ספירות, יא, האסט די כתר, חכמה, חסד גבורה תפארת וכו', די ערד פון די דאס איז מלכות. so ארץ עילאה איז מלכות. דהא לית לך בעלמא, ס'איז נישט דא אין די וועלט דיכול למישרי בהדה עד דיתער האי טוב לגבה. ס'איז נישט דא פאר דיר אין די וועלט ווער ס'קען רוען מיט די מלכות ווען ס'איז נאך ווען מלכות האט נישט די יסוד אדער תפארת, מלכות אליינס איז פול מיט דינים. אזוי ווי אונז האבן שוין געלערנט. דינא דמלכותא דינא. מלכות אליינס איז פול מיט rules און מיט שטרענגקייטן, ס'איז נאר דינים. נאר ווען דו ברענגסט אריין די שפע פון טוב, דעמאלטס ווערט עס פול מיט חסדים. כיוון דיתר ליה, אזוי ווי דער מענטש איז מקיים און איז מעורר די מידות פון טוב, כביכול הוא עביד ליה, ס'ווערט גערעכנט, דער אייבערשטער מאכט אז עס זאל ווערן גערעכנט כאילו ער האט געמאכט אז אין דעם מלכות זאל אריינקומען דעם טוב, וכדין שכן ארץ קען די ארץ רואיג זיין, שרי בגביה, ס'רוהט אין איר, אכיל עיבה, ער קען עסן, מ'האט גערעדט פריער עיבה איז די פירות, קען עסן אירע פירות, אשתשע בהדה, קען זיך טשאטשקענען מיט איר, ווייל די יחוד ווערט געשען דורך אים, ער מאכט די יחוד דורך די התעוררות, דורך די אתערותא דלתתא. וראה אמונה, וואס הייסט אמונה? דא ארץ. אמונה איז ארץ וכל אחד, כמה דאת אמר, ואמונתך בלילות. ואמונתך בלילות, פארוואס אינדערפרי זאגט מען אז ה' אלוקיכם אמת ויציב ונכון, פארוואס? ווייל ווען ס'איז ליכטיג און מען זעט די חסד, קען מיר נישט איינער זאגן אז אז דו מוזט גלייבן אזוי, איך האב עס געזען, ס'איז קלאר, ויציב ונכון וקיים וישר ואמת, ס'איז אלע מיני לשונות פון ס'איז אמת, I saw it, קענסט מיך נישט זאגן איך דארף גלייבן, ווען ס'איז פינסטער, ווען ס'איז ביינאכט, דו קענסט נישט זען, דעמאלטס דארף מען ואמינה כל זאת, מוז איך גלייבן אין דעם. so ואמונה איז אויכעט ארץ, אז אלעס איז מלכות, אזוי ווי ואמונתך בלילות, אז די מלכות איז שולט ביינאכט, וראה אמונה, און זיי א זיי א פירער, הוה דביר ליה, זאלסטו פירן, דביר איז א לשון פון א מנהיג, בכל רעותך, אין דיין גאנצן רצון, אין א בחינה פון א צדיק וואס איז מושל ביראת אלקים, אזוי ווי ער גייט יעצט זאגן, ואי לא תתער לקבלה האי טוב, טאמער איז ער נישט עורר צו קעגן איר דעם מידה וואס ווערט אנגערופן טוב, אתרחק מינה ולא תקרב בהדיה. אויב גייט ער נישט מעורר זיין דורך מצוות ומעשים טובים, וועט ער ווערן דערווייטערט פון איר און זי וועט נישט ווערן און נישט ווערן נענטער צו איר, לא תקרב לגו אתון נורא יקידתא, ער וועט נישט ווערן דערנענטערט אינעם כבשן האש וואס פארברענט, וואס איז פול מיט דינים וואס פארברענען, ואי תקרב בהדה טאמער ווערסטו יא דערנענטערט, בדחילו מיט א יראה, כמאן דדחיל ממיתא אזוי ווי איינער וואס האט מורא פון דאס טויט, דהא כדין נורא דליק דעמאלטס ברענט א פייער, ואוקיד עלמא בשלהובוי, און עס פארברענט די וועלט מיט זיינע מיט זיינע להב, מיט זיין פלאם, אזוי ווי צום שוין גערעדט וועגן די די chicken וואס באקומט די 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 טיז, קוקעריקוקו, קומט ארויף דורך די שלהבת וואס קומט ארויס. כיוון דאיתער לקבלה האי טוב, אזוי ווי ס'ווערט נתעורר קעגן איר די מידה פון טוב, כדין שרי בגוה ולא תדחיל מיניה דעמאלטס רוהט שוין דארטן איר דארפסט נישט גארנישט מורא האבן כדין דעמאלטס ותגזר אומר ויקם לך ועד דרכיה נגה אור, דעמאלטס אין אירע וועגן שיינט א ליכטיגקייט, דורך תא חזי, בני מהימנותא מדברי, די בני אמונה זיי פירן להאי לרעותם בכל יומא, זיי פילן אז די מלכות זאל גיין צו זייער רצון יעדן טאג, מאן אינון בני מהימנותא ווער זענען בני אמונה אינון דמתערי האי טוב לקבליה, די וואס זענען מעורר די מידה פון טוב, דורך דעם וויאזוי? מיט געבן צדקה, זיי געבן אוועק פון זייערס צו א צווייטן, ולא חס על דיליה, זיי שוינען נישט זייער אייגענע, זיי זאגן אז אוי וויי איך גיי נישט האבן יעצט, פארוואס? וידעי ווייל זיי ווייסן, דהא קודשא בריך הוא יהיב ליה יתיר, דער אייבערשטער גייט זיי געבן מער, דאס מיינט זאגן זיי זענען אזוי connected און זיי ווייסן אזא אמונה אז ס'איז דא קודשא בריך הוא, ברענגען זיי עס אראפ דא אין שכינתא, כמה דאת אמר יש מפזר ונוסף עוד, ער געבט ארויס און ער באקומט נאך מער. מאי טעמא? בגין דהאי אתער ברכאן לקבליה, ווייל דער איז מעורר די ברכות פאר אים. ער אליינס דורך דעם וואס ער געבט איז ער מעורר עס זאל קומען נאך, it's a gift that keeps on giving. ולא יימא, און נאר זאגן, אי אתן האי השתא מאן עביד למחר, איך וועל אלעס געבן היינט, וואס וועל איך טון מארגן? איך וועל נישט האבן וואס צו עסן מארגן, אלא, מה נאמר, מה נאכל וואס זאל מען עסן? אלא, קודשא בריך הוא יהיב ליה ברכאן עד בלי די, דער אייבערשטער האט געגעבן ברכות עד בלי די, כמה דאוקמי. ובגין כך, וכי תאמרו מה נאכל בשנה השביעית וגומר. מה כתיב וואס שטייט נאכדעם? וצויתי את ברכתי, איך וועל געבן מיין ברכה לכם בשנה השישית, אין דעם זעקסטן יאר, אזוי ווי ווערט געטייטשט דארטן אז בשנה השישית מיינט די יסוד, דורך דעם גייט מען אריין אין מלכות. ועשית את התבואה לשלוש שנים, נישט נאר עס באקומען אנגעפילט דאס דאס וואס דו האסט אוועקגעגעבן יעצט, נאר עס באקומען פאר די פאר די אלעס, המקום ימלא חסרונך, די דריי, די נעקסטע דריי יאר האסטו באקומען. ועשית, וואס הייסט ועשית? ועשית מיבעי ליה, וואס שטייט דא? פארוואס פעלט דא א היי? מאי ועשית? אלא לאפוקי האי דאית לה שמיטה ונייחא ולא עביד עבידתא. now, ווען מ'שרייבט א היי, א סופר שרייבט א היי, שרייבט ער קודם א דלת. א דלת איז מלשון דלות, ארעם. א דלת אליינס איז נאך ארעם. און דאס ד' איז מלכות אליינס. ווען ער ברענגט ה' וואס איז די יסוד און לייגט עס אריין דארטן, דעמאלטס געשענט אז ס'ווערט מלכות בשלימות. וועגן דעם די לעצטע י' ק' ו' ק' איז טאקע מלכות, מלכות בשלימות ווייל ס'איז שוין געקומען נאכדעם, נאכדעם וואס יסוד איז, די י' פון יסוד קומט אהין דארטן, און ס'קומט אראפ, דאס ברענגט עס אריין אין דאס. זאגט ער אזוי, דער היי, מאי וואס איז אלא לאפוקא היי דאית לה שמיטה ונייחא ולא עבד עבודתה. אז די היי באקומט מנוחה און ס'דארף נישט טון קיין מלאכה ווייל ס'איז נישט משפיע אין די שנת השמיטה בגשמי נאר ברוחני. כתיב ס'שטייט דארטן ראו כי ה' נתן לכם השבת על כן הנה נותן לכם ביום השישי לחם יום. איז אזוי ווי אינעם זעקסטן טאג געט ער אויך צו עסן אפילו פאר'ן שבת, כגוונא דא די זעלבע זאך וואס קומט שנת השמיטה, וצויתי את ברכתי לכם בשנה השישית, אויך פאר די שמיטה, און די זעלבע זאך איז ווען א מענטש טוט מצוות און מעשים טובים, און אז מען געט אוועק צדקה פאר א צווייטן זאל ער נישט מיינען אז ס'גייט אים פעלן, נאר וצויתי את ברכתי, דו באקומסט אסאך מער, ווייל דו געסט אוועק געסטו אוועק הונדערט דאלער, דאס איז הונדערט דאלער that's it, ווייל דו באקומסט א ברכה פונעם אייבערשטן, פון די hands of השם, באקומסט פון די אייבערשטנ'ס האנט, דעמאלטס איז עס אסאך מער ווי הונדערט דאלער. ווייסט וואס דו קענסט טון מיט דעם? קענסט יעצט מאכן מופתים, אזוי האט רבי שייעלע געמאכט מופתים. וויאזוי האט ער געמאכט רבי שייעלע מופתים? רבי שייעלע איז נישט געווען אזוי ווייט into קליינע אותיות מיט קבלה מיט, ער האט געלערנט חק לישראל, ער האט געטון מצוות און מעשים טובים מיט געבן פאר אידן, פאר אנדערע, און אזוי האט ער משפיע געווען די גרעסטע השפעות טובות. ווער זאגט דאס דא? שימלויער רב שרייבט אין אגרת לחם שלמה, שנה איז גמטריא ספירה, זאגט ער בשנה השישית, די זעקסטע ספירה, וואס איז רמז אין מידת הסוד. דאס זאגט דער פסוק, וצויתי את ברכתי בשנה השישית, דורך דעם וואס האב אפגעהיטן אין מידת הסוד, קומט אראפ השפעות פאר אידישע קינדער. און ס'איז אמת, מענטשן, זייט איך לערן עס, מענטשן פארציילן מיך. איך האב אמאל געהערט טאקע א מעשה, און איך האב יארן צוריק האב איך עס נישט פארשטאנען, אבער ווען איך האב אנגעצינדן חק האב איך עס יא פארשטאנען. איך האב געהאט עפעס איינער א חבר אין אויסלאנד, וואס ער איז נישט געווען ווי מ'זאגט אריינגעלייגט אין קיין רוחניות'דיגע זאכן צו שטארק, at that point. פארקערט, ער פלעגט אייביג האבן מ'זאגט stories, מעשות, אוי ס'איז געווען, אייביג עפעס א מעשה אהין מעשה אהער. איין טאג קום איך אן דארטן, און איך זאג אים, what's the latest ווי מ'זאגט. און ער זאגט, איך האב אפגעמאכט ביי מיר, איך לייג מיך שוין אריין מער אין די שטותים, און איך זאג אים, wow, amazing, nice to hear, וואס איז, וואס האט דיך געדרייווט? זאגט ער, ער האט זיך געמוטשעט אויף פרנסה, און איינער האט עפעס אמאל געזאגט אז דאס איז די key פון פרנסה, אז אז מען זאל נישט זיין ליגן אין די שטותים, און ער האט געמאכט ביי זיך א אפמאך, ביז א מיליאן פונט רעדט ער נישט קיין ווארט וועגן דעם, ער מאכט א מיליאן פונט, reconsider ן און זעהן וואס, ער האט מיט זיך געוואלט מאכן אזא דאס, און איך האב געלאכט צו מיך אזוי, okay דאס פאר אפאר יאר וועסטו מוזן יעצט ווארטן, געב איך אים א קוק און נו, זאגט ער איך גיי יעצט reach ן א מיליאן פונט, זאג מיר צו מאכן ביזנעס און deals, זיין מח האט אים קודם כל קלאר געזאגט אז דו קענסט יעצט, עס האט מיר loud יעצט, און חוץ פון דעם וואס ער האט unblocked די צינורות, און חוץ פון דעם וואס און just אין פראקטישקייט, ס' waste צייט, ס' waste צייט, מ'איז פארנומען מיט שטותים, ס'נעמט אוועק אין די צייט וואס ער קען מאכן געלט, איך רעד plain, איך רעד נישט פון, איך רעד plain simple, קענסט מאכן אסאך געלט יעצט, מ'קען מ'קען sponsor ן נאך חק, נאך תורה, אז מענטשן זאלן זיין נאך מער connected צו דעם, און קענען און connect ן יסוד און מלכות, די גאנצע וועלט, דאס ברענגט משיח. שוין. זייער אינטערעסאנט טאקע די לג בעומר מוישי'ס חתונה, האב איך אויסגערעכנט די חתן'ס נאמען מיט די כלה'ס נאמען פונקטליך, איז בגימטריא שלושה ושלושים ימים לעומר. מורא'דיג, right? האב איך געזאגט פאר זיי חתן וכלה, פערציג יאר, פערציג טעג פאר עטס זענטס באשאפן געווארן, האט מען שוין געשמועסט אויבן אין הימל, ענקערע זיידעס זענען אייניקל פון גרויסע זיידעס, האבן זיי שוין געשמועסט אז בת פלוני לפלוני, און אין יענעם טאג, אלעס איז מרומז אין דאס, און ענקער טאטע מאמעס האבן געגעבן ענקערע נעמען, אלעס איז געווען ברוח הקודש, מען האט גארנישט געכאפט אז אין די נאמען ווערט מרומז די טאג פון די חתונה אויך. שוין, זאגט יעצט די הייליגע רמב ם, הלכות תפילה פרק ד', כיצד היא כוונה, מען האט געזאגט פריער אז איינע פון די פינף טעמים, איינע פון די פינף תנאים זיך צו שטעלן דאווענען איז צו האבן כוונת הלב. וואס הייסט כוונה? שיפנה את ליבו מכל המחשבות, ער זאל אוועקקערן זיין הארץ פון אלע מחשבות ויראה עצמו כאילו עומד לפני השכינה, אזוי ווי מ'האט שוין פריער גערעדט, שויתי השם לנגדי תמיד. ער זאל וויסן איך באשטיי פאר די awesomeness, די שכינה, איך שטיי יעצט אין front, ולפיכך צריך לישב מעט קודם התפילה, קודם זיי זעץ זיך אראפ, נישט כאפ לאפ, כדי לכוון את ליבו, צו קענען מאכן אן intention הייסט עס, ער זאל קענען intend ן זיין הארץ. צום אייבערשטן אז ער גייט יעצט דאווענען, ואחר כך יתפלל בנחת ובתחנונים, לא יעשה תפילתו כמו שהוא נושא משאו ומשליכו והולך לו, ער זאל נישט גיין אזוי אפגעדאווענט, אפגעטאגט, אפגעדאווענט, רום רום רום, איך בין אויך guilty מיט דעם, איך זאג עס נישט, איך זאג שוין ווי א מוסר, איך לערן עס יעצט און איך איך ווער אליינס נתעורר, אז ווען מען דאווענט זאל מען זיין, געב אוועק די צייט פאר דעם, לפיכך צריך לישב מעט אחר התפילה, איז גוט אז נאכן דאווענען זאל מען זיך אויך אראפזעצן אביסל, ואחר כך יפטר, נאכדעם זאל מען אוועקגיין. אזוי ווי ס'שטייט חסידים הראשונים, די פריערדיגע חסידים, היו שוהין שעה אחת קודם תפילה, א שעה, א גאנצע שעה פארן תפילה האבן זיי געגעבן פאר intention צו קענען זיך אנגרייטן, ושעה אחת לאחר תפילה און איין שעה נאכן תפילה, און מאריכין בתפילה שעה און מ'איז מאריך געווען אין איין שעה אין תפילה. כ'געדענק טאקע פאר יארן צוריק, און ס'איז נאך אלץ דא היינט by the way, איז דא א מנין פון ר' נפתלי שטיין, וויאזוי הייסט ער? ר' שוין מנין, איך פלעג דארטן קומען דארטן יעדע פרייטאג, שוין מנין, איך זאג ענק ס'איז נאך אזא תפילה האט עס נאכנישט געהאט, מען קומט פארטאגס זעקס אזייגער און מאכט צו יעדער איינער נישטא קיין טעלעפאנס נישט קיין גארנישט, מען זעצט זיך אראפ און מען גייט אריין אין א intention, מען גייט אריין אין meditation, קודם יעדער איינער אזוי ווי מען זאגט מען share ט אביסל, יעדער איינער אביסל וואס מען וויל אנקומען צו, מען זעצט זיך אראפ פאר א שעה צייט, מען אטעמט נאר און מען איז ממש מען גייט אריין אין דביקות הבורא, נאך די שעה לייגט מען תפילין, מען דאווענט פאר א שעה, אמאל אפילו לענגער אויכעט, א קרישמע, איך קען נישט מסביר זיין ווי די קרישמע קוקט אויס דעמאלטס, ס'איז נישט מעגליך, דאס איז עפעס א אנדערע מין, א שמונה עשרה, ס'קען, יעדעס ווארט איז גאלד, נאכדעם זעצט מען זיך אראפ, ס'פילט זיך ווי ס'איז דורכגעגאנגען טויזנט יאר פון דורות, פון גלגולים, אלעס. מ'זעצט זיך אראפ נאכדעם און מ' share ט יעדער איינער, און דו הערסט נאכדעם ווי די עולם share ט און ס'איז ממש, גייט געשענט נאכאמאל די גאנצע זאך, ס'איז שלש שעות. אבער פון רבי יוסף ענגל אין גליון אין גליון הש"ס שטייט דארט אינטערעסאנטע זאך אויפן פלאץ אין ברכות ל' בית אין ברכות ברכות ל' בית דארט שטייט די גמרא אז חסידים הראשונים היו שוהין שעה אחת ביי יעדע תפילה דריי שעה, עס קומט אויס ניין שעה א טאג האט מען גע spend ט פאר דאווענען, ווען האט מען געמאכט געלט דא? האט ער געענטפערט דארטן אז מ'מאכט געלט פון אז מ'האט געברענגט אלע השפעות, יסוד מלכות, אלע six seven, okay. אבער זאגט ער, די גליון הש"ס זאגט א מורא'דיגע זאך, אז זיי האבן געהאט זייער שוין, וואס איז געווען זייער שוין? זיי האבן זיך געגרייט, וויאזוי? זיי האבן געהאט א לימוד, זיי האבן געלערנט אביסל תורה, אביסל נביאים, אביסל כתובים, אביסל משנה, אביסל גמרא, אביסל הלכה, אביסל פנימיות התורה, און זיי האבן די אלע זאכן געטון אין די שעה, כענין, אזוי ווי זאגט ער וואס איז די לשון דארטן? וכדרך כעין ספר חק לישראל, זיי האבן געהאט שוין אזא חק דעמאלטס, סא די חק לישראל איז נישט קיין נייע זאך, די ארי הקדוש האט נאר צוריק reintroduced צו די וועלט, but עס איז שוין אייביג געווען, ווייל ס'שטייט נאך אין די גמרא מ'זאל משלש זיין די תורה נביאים כתובים, און as the time went by, היינטיגע צייטן דו קוקסט אריין דא שוין, זעסט שוין נאך דעם אור החיים הקדוש, מען וועט שוין איין טאג אנהויבן צו לערנען דאס אויכעט, אור החיים הקדוש, נאכדעם איז דא שוין די אנדערע האט שולחן ערוך הרב, און אנדערע האט שוין וואס נאך מצוות השם, תריג מצוות, יעדער איינער כל המוסיף יוסיפון לו משמים, יעדער איינער קען זיך צולייגן זיין אייגענע לימוד, מענטשן האבן ליב צו לערנען אביסל פון תריג מצוות, איינער קען לערנען חפץ חיים, וואס דו ווילסט, קענסט דיך אריינלייגן דארט אין דיין לימוד, וואס? יא, מ'קען זיך מיטלערנען די MDY, וואס דו ווילסט, קענסט צולייגן דארט א שטיקל פון דעם, אבער די עיקר איז אז מ'האט דעם זאך, דאווענט זיך אנדערש נאכדעם, און די בחורים קענען עדות זאגן טאקע דא, אז ס'דאווענט זיך אנדערש נאכדעם וואס מ'לערנט דעם די חביל. טאקע וועגן דעם מאך איך מיט אזוי פרי די שיעור, אז ס'זאל קענען גיין א דריי שעה'יגע דאווענען נאכדעם אויך. לחיים. okay, און מאריכין בתפילה שעה אחת שעה. זאגט די זאגט די סעיף בית, שיכור, אל יתפלל. א שיכור זאל נישט דאווענען. פארוואס? מפני שאין לו כוונה. אז דו האסט נישט קיין כוונה, האבן זיך שוין גערעדט נעכטן, אז מען דאווענט אן א כוונה איז די תפלה נישט קיין תפילה נישט קיין דאווענען. אזוי ווייט אז אין די רמב ם נעכטן זאגט אז טאמער איינער געפארן אויף א וועג און ער קומט אן זיין דעת איז נישט דא פאר דריי טעג זאל ער נישט דאווענען. גלייך די מפרשים זאגן אה ניין ניין ווייל אמאליגע צייטן האט די דעת געווען אנדערע כוונה, אמאליגע צייטן האט מען נישט גע travel ט אזוי אפן, דאס לייג איך צו, היינטיגע צייטן אויב גייט מען נאך אויף דעם רמב ם וואלט קיינער נישט געדאווענט קיינמאל, מען וואלט געווען מער גומל בענטשן ווי דאווענען. נו, דארפסט דאווענען? ניין איך דארף נאר גומל בענטשן. אזוי האט מען שוין געוואוסט אז ער האט יעצט לעצטנס געפארן. אז וואס? אה, זאגסט א שיכור קען שוין אויך דאווענען היינט. זאגסטו גוט יעצט. אונז זעמער אלע שיכור, שיכורות ולא מיין. מורא'דיגע זאך זאגסטו מיר יעצט. אסאך מאל זעה איך אזוי ביי קידוש שבת ביי מוסף, שטייט שוין איינער שיף אזוי, ולא תיקנת, ווייס איך נישט. אבער לויט דיין פשט זעה איך מ'קען אים אויך. אתה יצרצת. שיכור אל יתפלל, מפני שאין לו כוונה, ואם יתפלל תפילתו תועבה, לפיכך חוזר ומתפלל, כשיתרוקן משכרותו, ווען ער ווערט sober, sober, וואס איז די ווארט sober אין אידיש? זויבער. ווערט זויבער, sober, זויבער. Clean, שוין sober שוין אזויפיל יארן. שתוי אל יתפלל, איינער וואס איז געטרינקען זאל נישט מתפלל זיין, ואם מתפלל תפילתו תפלה. וואס איז די חילוק צווישן א שיכור און א שתוי? ס'איז אזוי, איזה שיכור, איז שאין יכול לדבר לפני אין יכול להלך לפני הדבר, איינער וואס קען נישט רעדן פאר א מלך. שתוי יכול לדבר לפני המלך ואינו משתבש, אבער ער ווערט נישט צוטומלט אין זיין רייד, ער קען נאך רעדן. אף פי כן הואיל ושתא רביעית יין לא יתפלל עד שיסור יין מעליו, ער זאל ווארטן ווילאנג די וויין גייט אוועק פון אים. זאגט דער מוסר ספר חסידים סימן ל"ה, המדבר ואינו חושש כי אם בדבריו, דער מענטש וואס רעדט און ער טראכט נישט נאר אין זיינע רייד, וואס ער האט גערעדט צו אנדערע מענטשן, ואינו חושב בבוחן כליות, ער טראכט נישט וועגן די אייבערשטער וואס איז בוחן כליות, היודע דבריו, ער ווייסט אלעס וואס ער רעדט, ושבתו וקומו, ער ווייסט זיין זיצן זיין אויפשטיין, וכל צעדיו יספור, און ער ציילט אלעס זיינע טריט, ער ווייסט אלעס וואס ער טוט, ער ווייסט פונקטליך זיין, היינטיגע צייטן קען מען שוין זען היינט אויף Google Maps פונקטליך ווי ביסט געגאנגען, איינער האט א history גאנג? אויב קענסט וויסן פונקטליך, איך גיי אריין אין די history ווייס איך פונקטליך ווי ביסט געגאנגען, ווי לאנג ביסט געווען דארטן, אזוי אין הימל דאס שוין פאר Google Maps איז ארויסגעקומען האבן זיי שוין געהאט די אלע technology און spirituality, ווי ביסט געגאנגען, ווי לאנג ביסט געווען דארטן, וואס געווען דארטן, וואס איז געווען, אלעס. וכל דבריו לנוכח השכינה והגבורה, אלע די רייד וואס מענטשן רעדן שטייט דאך קעגן די שכינה שנאמר, שטייט דארט אין ירמיה, אם יסתר איש במסתרים ואני לא אראנו, הלא את השמים ואת הארץ אני מלא נאום השם. אפילו דער מענטש וואס זיך באהאלטן אין באהאלטענע פלעצער, וועל איך אים נישט זען. איך האב דאך א bird's eye view, איך האב drone שיסט אין די גאנצע וועלט איז איז דאך דא אין front פון מיך די קעמערע איז דא. והאדם ההוא איננו בדרך טובה, יענער מענטש גייט נישט אויפן גוטן וועג, כי משפט האדם לחשוב בבוראו תמיד, ווייל א מענטש דארף אייביג טראכטן זיין באשעפער לשוביתו נגדו תמיד, שוין די דריטע מאל וואס ער רעדט וועגן שוביתו נגדו תמיד היינט דא. שנאמר וואס ס'שטייט שויתי השם לנגדי תמיד בכל זמן שאדם יושב ודומם באיזה מקום שיהיה, יעדע צייט וואס א מענטש זיצט און שווייגט, וועלכע פלאץ ער איז, ומפנה לבו מכל מחשבות, זיין הארץ איז ליידיג פון אלע טראכטונגען, וואס זאל ער טון? אז יחשוב בבוראו ובקדושתו ובנפלאותיו וטובותיו אשר עושה בכל יום עמנו, דעמאלט זאל ער טראכטן אין זיין באשעפער און זיין הייליגקייט און זיינע וואונדער און אין זיינע טובות וואס ער טוט מיט אונז יעדן טאג. אבל בזמן שאדם הנבזה מחשב לדברים בטלים, אבער ווען א שענדליכער מענטש טראכט פון דברים בטלים, או לשמוע דברי הבאי אדער הערן נארישע זאכן אפילו אין בדעתו לדבר כלל, מיד הוא פונה את לבו לבטלה, גלייך זיין הארץ גייט צו ליידיגע זאכן ומפסיד מכל וכל מחשבה טובה, און ער מאכט אינגאנצן שאדן די גוטע מחשבה, אשר היא לחשוב בקדושתו של בורא ויתברך ויבראת התורה. להיות במעלה הטהורה והטובה לעבוד השם מאהבה להיות חפץ במצוותיו, אינטערעסאנט, כ'האב גערעדט נעכטן וועגן די רבי דניאל פריש און די מתוק מדבש, זיין אייניקל האט מיך געשיקט א picture, זיין אייניקל האט מיך געשיקט א א picture, ער זאגט מיך אז ווען דיין טאטע, ווען מיין טאטע איז געגאנגען ביי א שמחה ביי זיי, ביי זיין חתונה, פלעגט ער זיצן שעות דארטן, זיין זיידע איז געווען busy נאר מיט מיין טאטע זיצן ביים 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 טיש, און זיי זענען געווען כאילו עס איז נישט דא גארנישט, זיי זיצן אזוי פאר שעות אריכות א מורא'דיגע אהבה איינער מיטן צווייטן, און ער האט א picture טאקע פון דעמאלטס, און ער האט עס אריינגעלייגט אין זיין אין זיין china closet דארטן, און דאס איז זיין הוי עניך רואה את מראיך, ווען ער האט any דאס ער גייט צו דעם בילד דאס געבט אים א מורא'דיגע, איך וועל אריין בעטן שמואל זאל אריין שימי זאל אריינלייגן דעם דעם בילד, אבער ס'איז א מורא'דיגע בילד, so דאס גייט שוין צוריק דורות, מיין טאטע איז געווארן באקאנט מיט דעם ווען ער איז געווארן פון 16 יאר אלט שוין, so די די וואס איך האב פארציילט דאס רבי דניאל פריש יעצט ווי קומט ער אריין, רבי דניאל פריש האט געהאט עפעס אין מלחמה האט מען אים צומאקלט און ער האט באקומען ער האט געליטן זיין גאנץ לעבן פון עפעס א disease, און מ'האט אים געזאגט אז מ'קען היילן עפעס ערגעץ אין אינדיע, איך ווייס נישט, ערגעץ קען מען גיין היילן, איך געדענק נישט פונקטליך די details, אפשר די אייניקל קען אריינקומען קלאר מיט די מעשה, און ער איז געגאנגען אהין, און ער האט מורא געהאט אפשר איז פון די קליפות, אפשר פון די חיצונים, ווייל מ'האט געציילט מורא'דיג מופתים אויף יענע spiritual healer, און ער איז אריינגעקומען האט ער געטראכט די גאנצע צייט שויתי השם לנגדי תמיד, זיך געלייגט אין front פון זיין אויגן די גאנצע צייט, און ער קומט אריין און און ער פרובירט און פרובירט און זאגט אים, איך ווייס נישט וואס דו טוסט אבער דו בלאקסט א גאנצן צייט דא עפעס, release all your thoughts, וואס טראכסטו די גאנצע צייט? זאגט ער, ניין, איך קען נישט, דאס שטערט מיך פון מיין, פון מיין, פון מיין דאס, איך האב עפעס א וועג ווי איך קען דיך היילן, אבער עפעס ווי דו טראכסט יעצט, לאזט מיך נישט דאס. ער האט זיך אויפגעהויבן און ארויסגעלאפן פון דארט און נישט געוואלט אפילו ווערן געהיילט פון יענעם. אז יענער האט געפילט געבלאקט מיט זיין שויתי השם לנגדי תמיד, איז נישט קיין גוטע פלאץ. ער האט געלעבט אזוי, בפרט דעמאלטס האט ער נישט געוואלט כאילו מסיח דעת זיין פון אים. וזו העבודה הגדולה המשתמשים בה מלאכי השרת בכל צבא השמים, שמספרים קדושתו זה. וואס איז וואס זענען די מלאכי השרת? וואס טוען זיי? זיי גאנצע צייט זענען busy מיטן אייבערשטן, מיטן הייליגקייט פונעם אייבערשטן. שנאמר וואס עס שטייט, איינער זאגט צום צווייטן, קדוש קדוש קדוש! געדענקסט דעמאלטס האבן מיר געלערנט אינעווייניג אז וואס מיינט קדוש קדוש? אז איין מלאך זאגט פארן צווייטן קדוש ביסט דאך אזוי הייליג, זאגט די אנדערע צוריק קדוש דו ביסט הייליג, וועם וועם באדינען מיר אונז? די היי די דריטע קדוש איז דער הייליגער באשעפער, אזוי דארף מען אונז אויך, אזוי רבי שלמה'לע פלעגט אייביג זאגן, holy brother, no you holy brother. פלוצלינג רעדט מען זיך צווישן הייליגע ברידערס דא, פארוואס זענען מיר דאס הייליג? ווייל כי קדוש אני השם, ווייל אונז זעמיר connected צום אייבערשטן, זעמיר בנים אתם השם אלקיכם, ממילא זעמיר אונז הייליג. ועל כן יש לזהר שלא להרבות בדברים בטלים. פן ישכח את הצור, טאמער חס ושלום פארגעסן דעם שטארקייט, אשר תמיד לנגד פניו, וואס איז אייביג קעגן זיין פנים, כפיקח, אזוי ווי די זעענדיגער, אשר לפני עיוור, וואס שטייט פאר די בלינדע, בהוויותו ובכוחו בכל מקום, ער שטייט פאר דעם בלינדן ער זאל אים פירן, אזוי שטייט דער אייבערשטער קעגן דעם מענטש א גאנצע צייט, און דאס איז זיין כח, והעיוור הוא העיוור, דער בלינדער, שאינו רואה רק מחשבתו של הוי', ער זעט נישט דאס, ער trust נאר דער זיין ווייזער גייט אים ארומווייזן, ואינו זוכר את הצור, ער געדענקט נישט דעם שטארקן באשעפער, ומתרחק מעמוד של אמת, און ער ווייטערט זיך פונעם זויל פון אמת, וואס אויף דעם שטייט די וועלט, ומהיות ירא מפניו, דערווייט זיך פון מורא צו האבן פונעם אייבערשטן. כי אינו מצוי בלבו מחמת קושי הלב שהוא עז וקשה ורחום אלקים, דאס איז ווייל האמת איז די מורא פון דעם נישט וועט ער נישט וועט ער וועט ווערט נישט געפונען אין זיין הארץ, ווייל זיין הארץ איז שטארק און ס'איז ווייט פונעם אייבערשטן, ואינו מוצא במחשבתו רק דברי הבאי, לפיכך אינו מוצא במחשבתו אלוקות, רק בקושי ובחזקה. כמו שלא יוכל העיוור להבין ולהאמין אדם אשר לפניו אם לא ימשמש בו או ישמע קולו, אזוי ווי דער בלינדער קען נישט פארשטיין און גלייבן דעם מענטש וואס פאר אים, נאר טאמער ער צוהערן זיין קול, דער מענטש וועט אים זאגן, דער מענטש וועט אים plain ווייזן, וועט ער נישט וויסן וואס איך וויל, וועט ער מוזן זאגן, יעצט מאך א רעכטס, צוויי טרעפ, גיי, ער מוז גלייבן וואס ער הערט דא, און אזוי, די זעלבע זאך, כך לא יכלה איש ללמוד ולקשור בלבו תמיד אלקים, אם לא על פי עזיבת העוון. מען מוז פארלאזן די עבירות, כי העוונות מבדילות מחשבות היראה, ווייל די עבירות טוען אפשיידן דעם מענטש פון אייבערשטן און מאכן פארגעסן די מורא פונעם אייבערשטן, ומשנים את הפנים, עס פארענדערט די פנים פון דעם מענטש. כן הוא אומר, כי עוונותיכם היו מבדילים ביניכם לבין אלקיכם, ווייל ענקערע זינד האבן געמאכט א שיידונג צווישן ענק און צווישן אייער אייבערשטער, די תפילה זאל נישט געהערט ווערן. אבער אונז האבן יא דבוק אינעם אייבערשטן דורך דעם וואס אונז לערנען דעם שעה און שעה אחת. זאל דער אייבערשטער העלפן זאל מען זיין connected אלעמאל אויף יעדע טריט און יעדע שריט, און זאל מען זען הצלחה און השפעה, יסוד מלכות און אלע גוטע זאכן, ברוך השם לעולם לעולם אמן ו. אמן!